Ci dee wänä ji̱n yiër wi̱i̱ no̱o̱ni pi̱w bi lor yɛ pi̱w kä bek amunä. A duudu mɛ cɛ ko̱r mɛ cɛ a lɛ nuɔ cɛ ko̱r cɛ la riɛn nyieny. Ci dee wee believe a ko̱r. Ɛ cäŋ ji̱n Buɔc Mɛr ŋu la nyieny ina. A duudu mɛ cɛ nuɔnɛ nyin ko̱r. La wiaa ko̱r ka duudu mɛ ba ruac la ruac yɛn. Raar mɛ ben cia nyieny yio̱ŋ ŋu ba ruac bia nyuur bia ruac. Ko̱ŋi yɛ bɛ kɛ ruac a duudu. Gua̱n tɛ̈r mi ya tɛɛr la bɛ kɛ ruac bia nyuur. A duudu mɛ ben kɛ duɔ̱p ko̱r. Wiaa ko̱r ko̱r mɛ ci nyiŋ jɛ bɛ inä. A duudu mɛ ben duɔ̱p ko̱r mɛ cuth ni ko̱r. Ɛmɛnɛ ji̱n bɛ cuth ni ko̱r. Mi wee ruac wä cuth bi ruac cuth. A duudan ni mëë tuɔɔnɛ jɛ ɛn ko̱r raan kɛ ja̱ŋ ja̱ŋ jɛ cuth ni ko̱r. No̱o̱ŋɛ ni mäc kä South Sudan. No̱o̱ŋɛ ni mäc cɛ kuän no̱o̱ŋ. Ci na pi̱th nyieny ni na bär na rɔ ni cäŋ nakɛ na run waŋ thiaŋ. A du yɛ cuth ni ko̱r min kuan lɛ cuth ni mal luŋu kä a du yɛ cɛ ko̱r cɛ cuth. Min kuan lɛ cuth ni mal ɛ ba lɛr kɛ mal ɛ ba lɛr kɛ kɔɔt ɛ ba thuk min lanɛ ni mal luŋu kä a du cɛ ko̱r cɛ cuth. Ɛ mal ŋa diɛn nɔ bi cuth ɔ. A du cɛ ko̱r cɛ cuth ɛn ɣöö bɛ gaatku bɛ kɛ nä, bɛ gaat muɔɔrä bɛ kɛ nä, bɛ mänku bɛ kɛ nä, bɛ nyiëëku bɛ kɛ nä, bɛ na dhor bɛ kɛ waŋ, bɛ city ni waŋ. A du cɛ ko̱r cɛ cuth mi cuth ɛn ɛ malɛ ŋa̱t diɛn ɛ cuth ɛmɔ. Mɛ ruac nɛn te di pany cuɔ̱n ɛ bëël ɛ rɔ ŋa̱ mëëdan ni cuɛ mɛ ko̱o̱l lɛl ɛn ɛ dual ɛnɔ ŋa̱ mëëdan yɛ ko̱r ɛ ji̱n la bakä bi lan ɛ walɛ. Ko cɛ bi nanɛ ram ɔ kärɔa bɛ bɛ nä ma ji̱n. Tɔrɔ ba kɛ bɛ lan ni walɛ tëë wal kä tëë dhuɔ̱ɔ̱n ni kɔn run tëë wä. Ɛn täädi mɛ la ruac kɔn ni ciaŋ ni mëë cɛ Nathɛr bo̱. Kä cɛ rɛy Lɔkä bo̱. Kä cɛ Pangak bo̱. Kä cɛ ji̱ Bintiɛw cɛ nan. A duc ɛ cuth ni ko̱r kä ci thilɛ mal mi tëë jɛ thil ruac mi tëë jɛ mɛ mal kac jɛ. A duc ɛ cuth ni ko̱r. Kä Jubɛ kä South Sudan ba nuɔ̱ŋ ni mɛ ni ciaŋ. Min ba kui̱n yɛ garä. Ca kɛ yɛn. But naŋ kɛn kɛn ɛ math kɛ wä bi lɔc na rɔ jɔl kɔc ba jɔl ɛ pär wee na bi lɔc na kɔc kɛ ma kamɛ ni ɛ ma kamɛ ciɛ ba luny kɛ ciɛ ŋɔ bi lɔc jun wä mɛ kɔc ɛ ko ca wä nuɔrɛ mɛ ci duɔɔr mɛ yɛ jäny kɛ duɔɔr nɛnɛ. Ɛ la päl ɛ duɔɔr bi lɔc jɛ la ŋal ɛ cuuc ca lar nɔ kɛn jaŋ nuɔrɛ mɛ ciɛ yɔc lo̱k ɣöö yac kɛ jɛ la ŋal ɛ cuuc bɛ wä päl nɛ ŋarɛ ba kɛ pär wee kɛ nuɔrɛ kac kɛnɛ. Kɛ gaat nuɔrɛ ci ni kɛ dee mɛr pär wee. Mark my word, cɛ lar yɛ gaat nuɔrɛ ci ni ca bakɛ päl tha̱a̱ŋ nuɔrɛ, yes. 50% kɛ 30% kɛ nuɔrɛ cäŋ kɛ kɔn 10% ti ci ni gaat nuɔrɛ bi pär wee ci ni pär wee kok kɛ gaat nuɔrɛ. Ci wä ay wä raan ay wä kɛ wä raan ŋuŋ do̱ cɛ nyɛn wathin. Gaat nuɔrɛ ci ni kɛ bi päl kɛ wä kɛ gaat nuɔrɛ. And mark my word, this is what I will tell you. Mä ti lɔc kɛ nuɔr gaarä cu jäny ni ti wal kä jäny ni wä kɛ gaat nuɔrɛ. Jäny ni wä gaat ti kɔn kɛ gaat nuɔrä. Ti yakɛ nööŋ kɛ ba kueŋ rɛy katönɛ ba kueŋ rɛy kecä. Yakɛ nɛn gɔaa mi yiɛ gɔaa mi yiɛ käp gɔaa mi yiɛ käp yiɛ bɛ kueŋ rɛy katönɛ nɛn kɛ jɛ kɛn gɔaa diaal. La mär derä mu yɔ̱n di duee biɛ luny gɔaa mɔ. Nööŋ gɔaa ti gɔaa. Tɛkɛ mow tia thi̱n kä bidio bɛ go̱r ɛn bidio diɛn. Mëë ci luny ben ɛ bɛɛkɛ luny. Cɛ muk kɛl cɛ käp muk mɛ pay dap la bo käp ɛ jɛ. Cu mow diaal cuɔ rɔ ri̱r cäŋ ɛ muk mi buɔc ɛn weth ɛ dan cuɔ ri̱r ɛ mow diaal cuɔ riɛ ri̱r cuɔ riɛr jɛ ɛn luny. Luny mi mɔ luny mi la barkɛ rɔ̱ kɛ jɛ. Mi la barkɛ rɔ̱ kɛ jɛ kɛn mo̱o̱ diaal. Mëë cɛ wee käp ɛ ciek mɛ pay dap. Käp ɛ jɛ derɛ cam kɛnɛ gatdɛ kɛɛl kɛ kɛnɛ nyaadɛ kɛɛl i̱ cɛ dap. Mo̱o̱ diaal cuɔ rɔ ri̱t. Ɛŋa mo̱ŋ mɛ buɔc cuɛ ri̱t cuɔ yɛth ɛn luny nyɛ bɛ ɛ bɛ ŋa̱c la yath kɛ yɛ ram ɛ ba yɔn nhial bɛ wä pɛn tuŋ ram ba yɛ ram ɛ ba bɛ wä pɛn tuŋ ram ɔ cuɔ nääkɛn. Kä la dual kɛ jɛ kɛn diaal. La barkɛ rɔ mi luny kɛl ben ba rɔ bar ɛn 200 mi wä ba rɔ bar. Lakin mɛ cop nɛ kä ɣöö jɛn camɛ ciek mɛ pay dap kɛnɛ gat. Cu luny diaal, cu mo̱o̱ diaal cu diɛ ri̱t. Dee kulɛ ji̱ nuäär mɛ li̱ŋi kä jäli kɛ cioku kɛ ŋäc ŋu ci rɔ dee ri̱t kä ɣöö ci ŋäc raamɛ. Ɛn jɛn a duuda mi nan camɛ kɛ mɛ gaat nääk kɛ mɛ man mɛ gaat. Ci rɔ dee ri̱t ɛ yɛn wa ci ri̱t yɛn ŋuɛŋ lɔc yɛn wa lɔc jiö. Nɔ yio̱w yɛn rɛ ŋu ci rɔ dee ri̱t. Mi näk ni ka nuɔrä. Ji̱n thi gar ji̱n run mɛ bɛ ji̱ run. Garä ca kɛ naŋ kä makamɛ. Ca wen nɛ makamɛ puɔ̱nydɛ. Ca pen kɛ ɣöö bikɛ ruac in ba liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ banɛ liŋ kɔn ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n diaal banɛ liŋ kɛ bidio ca pen kɛ ca lo̱ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ wɛ̈ kɔ lo̱ kɔn ja̱a̱ŋ. Wɛ̈ guäth wɛ̈ thi̱n yɛn nuɔrä ca kɔ lo̱. Ɛn ɣöö Riɛk Macar bɛ ruac. Kä bikɛ ruac kɛn gat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kɛ gat Macar bɛ ruac cakɔ lo̱. Ko ba Nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ kuɔth liɛŋɛ jɛ gɔaa ni kualɛ jɔc yɛ bɛ kuën yɛ bɛ wä lɔcdun nuŋ. Ko ba Nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ kuɔth. Ko ba yɛ kulɛ kuɔth ko da ko liɛŋdun dakɛ. Yɛn wä liɛŋda la dakɛ. Ko ba kɔn kulɛ kuɔth. Ko bi ji̱ Pangak wee kä mɛmɛ kärɛ tuɔɔk nɛmɛ ko ba kɔn kulɛ kuɔth. Ca wee nɛnɛ ŋu kä duɔ̱p lam kä kärɛ lar gat Macar nɛ wal nɛnɛ bi na diaal ruac kɛ video. Ca mi nhɔk ruac gat Macar mɛ dee na kulɛ jiök gat kä ruac kɛ video. A duɔ̱p lam a jɛ ruac kɛ video ni la no̱o̱ŋ kä yɛ ɣɔ̱k bakɛ no̱o̱ŋ ba ram bɛ ji̱ thec guäth ba ram bɛ jiök ruacni. Tɛm ca la ca tɛm ca mi la̱t ɛ kɛn. Tɛm ca mi la̱t ɛ kɛn. Ɛn nɛ ji̱n gat Macar kɛ yɛn nɛ ku bia ruac ɛ ba ɛ moc kɛ bia moc ca mi la̱t ɛ kɛn. Ca na confuse duac kɛ na kɛ lɛl kɛ di ca mi la̱t. Ɛ yɛn ɛ mëëdan ɛ ruac duɔ̱p lam. Ɛ kä mëë ruac ɛ wurin cɔal ɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Ɛŋu ki̱i̱r ruac ji̱ gat Macar ɛŋu ki̱i̱r bunɛ nɛ gat rɛ ba kɛ thurɛ kuɔth kɛnɛ naath liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä jɛ wä lɔcdun kuɔth kɛnɛ yɛ. Ko bi tha̱a̱ŋ na kulɛ bi ruac kä ŋu dee wä nöŋ gat Macar kä jɛn mëë kärɛ lar ba gat rɛ bikɛ ruac kɛ video. Ɛ kuuth kä ja̱a̱ŋ ko ram gua̱n tɛ̈r rum ɛ bi ru kuuth ɛ yɛ la jo̱o̱c ji̱ kä ji̱n guiyɛ dee gɔaa ni ji̱n kä ŋu kɛ guiy yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä dee gɔaa ni ti kä gat dee gɔaa ni ti kä gat Macar ko bi tha̱a̱ŋ kut di kɔn kul thil lɔc. Wun ti kɔn thil lɔc kɛnɛ mäni kɔn thil lɔc. Bi kulɛ wee i̱ kä mɛ dee ruac ni gat Macar ɔ thuɔ̱ɔ̱n nɔnɔ. Kɛ ci dee ruac ni gat Macar kä ruac ma gat rɛ bɛ kɛ naath. Kɛ bɛ yɛ kulɛ da̱a̱r rɛy duun in ja̱ŋ. Kɛ bɛ yɛ kulɛ da̱a̱r divide the rules. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Kɛ bɛ yɛ kulɛ da̱a̱r divide the rule. Bia kulɛ wee i̱ kä mëë kärɛ gatdä ni Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kärɛ pa̱r ruac kɛ video. I̱ kä mëë kärɛ gatdä ni Duɔ̱ɔ̱p Lam kärɛ pa̱r ruac kɛ video. I̱ kä mëë kärɛ gat Wec Lam Puɔ̱c pa̱r ruac kɛ video. Kɛ bɛ yɛ kulɛ kuɔth. Ɛn ja̱ŋ. Ko message lat kɛn walɛ message mi kuth ni yɛ mi cia liŋ yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ɛ message kä ɣöö ja̱ŋ bɛ yɛ kulɛ kuɔth kä bia kulɛ ɔ kä mëë kɛn a ŋa̱ ruac ma jɛ ruac gat Macar muth ɛnɔ. Kä mëë kɛn a ŋa̱ ruac ma jɛ ruac ɛnɔ ko bɛ gat Macar kulɛ kuɔth kɛ na kɛ bɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä tëë kɔn kɛn thuɔ̱k kɛ ruac bɛ kulɛ kuɔth. Ko bɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kulɛ kuɔth. Bi kulɛ wä thil ram mi gɔaa mi leny ram ɔ na diaal pärkɛ. Ɛŋu dee wä thilɛ ŋä tha̱a̱ŋ na dee bi ruac ni kɛn kɛ video kä mëë kɛ ŋa ruac kɛ video ŋu kɛ wä bɛ yɛ kulɛ kuɔth. Wɛlɛ wɛ lan ɛ ɣöö nɛnɛ kä mëëdan ɛŋu kärɛ kulɛ mëëdan ɔ nɛnɛ bɛ mëë ca bi rɛ ba lɛp dee kɛ guiɛn garä kärɛ lo̱c ɛn ja̱ŋ. Kä ji̱ ram nan kulɛ car bi ruac cäŋ kɛl i̱ ɛn ɔnɔ thuɔ̱ ji̱ ram bi bi nɔ thuɔ̱ cäŋ kɛl cäŋ ëëdan mëë ruac kɛ garä mëë ca bakɛ thur kärɛ lo̱c ɛn ja̱ŋ. Kärɛ lo̱ mëë ca bi rɔ bakɛ thur na gat Macar ma no̱o̱ŋdiɛn ba thur ma no̱o̱ŋdiɛn gui̱ makɛ ba thur kärɛ pen. Mi ciɛ gui̱ndan ni kɛ jäl ko ben confuse ko yɛn confuse ti kɔn la liek hapa duɔr wi̱i̱ lɔr ɛ wala yɛ thuɔ̱ɔ̱nɔ bi rɔ pär yur thi̱n. Ko tɛmɛ lo̱w kä ŋa̱th ŋän cɛ juɔ cäŋ lo̱w duɔr kä gat Macar kɛ cäŋ lo̱w duɔr kä Duɔ̱p Lam kɛ cäŋ lo̱w duɔr gat Wec Lam, gat Wec Lam Puɔ̱c cäŋ lo̱w duɔr kä raan kä kɛ. Ko gat Nuɔrä bɛ ca thɔŋ bakɔ bɛ lɛt kɔn jɛ ko kɔn cieŋ. Bɛ ca thɔŋ bakɔ bɛ lɛt kɔn jɛ cäŋ kɛl mɛ ta̱a̱ mɔ a tëë kä wee tëë. Bakɔ bɛ lat kɔn jɛ bɛ jiök kä mëë dan ɛ ku lɛ kɔ wä thi̱n mëë dan cɛ tëëdi. Kä mëë ku mɛ lɛ kɔ lɛl mëë dan mëë ku ŋä lɛ kueth kä mëë ku lɛ gaŋ mëë dan. Ama nɛ ti a kueth ŋänä cäŋ kɛl bi na nyuur kɛ te Kuɔth kɛ Kuoth bɛ kɔn moc kɛ run kä bɛ kɔn moc kɛ ni̱n. Bä raan bä thiec kä mëë ku ŋä lɛ päär kueth ni cäŋ dan mëë ga gi̱ŋ ŋä. Kä la nɛ kä ji̱n la nɛ kɛl ɔ. Bi raan puɔc kɛ ɣöö ji̱n wur mɛ ŋäc yi mi bi wä puɔc run pɛlɛ cuɛ lät. Mɛ mɔ du wec. Mɛ manɛ na diaal. Cu rɔ jakä ɣöö bi wä te jɔw nath la te nhiam wunä. Ci bi mun bi te nhiam wunä bi jɔw te rɛy nath. Bi raan wä mëë dan gua̱a̱th tɛm wä nɔmɔ kɛ ŋu mëë dan tɛkɛ na kɛɛl. Raan mi ko̱o̱n i̱ ɣöö nɛnɛ ji̱n mi lɛr kɛ na cä ku gak kɛ ŋu ca thuɔ̱k kɔn ɛ jɛ cä gak kɛ ŋu cɛ riɛt jɔkä. A jɛ la thuɔ̱k kɛn yɛn ɔ. Kɛ ɣöö yɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Banɛ cärä mä ka̱n nɛ jɛ rial kɛn nɛ canɛ la car nɛ gua̱n tɛ̈r bɛ la bɛ kɔl a bɛ kuɔth bɛ kɔn thuk kɛl kɛl. Kɛc kɛc ŋän politician, ɛ ŋän githith, ɛ ŋän pastor, ɛ ŋän mi cɔal, ɛ ŋän education, ɛ ŋän educate, ta̱a̱ kɛ PhD. Thuk gua bi naŋ thi̱n ɛ PhD du. My friend. Ba ji̱ leny ɛ ram mi thil PhD, mark my word. Ba ji̱ leny ɛ wun nuɔɔrä mɛ diɛl mɛ thil PhD, mɛr kɛ mɛ ka̱m mɛ ruëë ram te PhD. Mɛr kɛ mɛ ti thi̱n nɛ mɛ ci ben nhial nɛ mɛ PhD in länä kɛn duel kɔr ka̱m mɛr ka̱p ɛ PhD bɛ la kuäär. Ciɛ PhD ni bi jakä bakɔ ji̱ luɔth. Ciɛ especially Ŋɛn Dɛŋ. Cɛ dee mi luɔth kɛ ɣöö ca wä ti kɛ PhD bikɛ luɔth kɛ jɛ dɔw. PhD yɛn dee luth ni ji̱. Ɛŋu mi ci lär kä nuäärä mɛ bä luth ni ji̱. Mi ci lär kä nuäärä ɛ luɔ̱ŋ jɛ ɛn bä luth ni ji̱. Mɛ lär kä nuäärä mɛ jɛ ɛn bä luth ni ji̱. Ɛ ji̱n githith. Ci nuäärä cikɛ dääk. Nhɔk wi̱i̱ nuäärä. Ɛ ji̱n ŋäär kuurɛ nhɔk wi̱i̱ nuäärä. Ɛ ji̱n tajɛr nhɔk wi̱i̱ nuäärä. Ɛ ji̱n min cɔal ram mi läät, yomi ɛ ji̱n nhɔk wi̱i̱ nuäärä. Ɛ ram mi nhɔk wi̱i̱ nuäärä ɛ jɛ ɛn luɔthä. Ɛ ji̱n ciek, ɛ ji̱n gat, ɛ ji̱n wut, ɛ ji̱n nyal, luɔthä ni ram mi nhɔk wi̱i̱ nuäärä ɛ jɛ ram mi luɔthä. Ram mi luth nuäärä. Kä cuŋ kɔn nuäärä jɛ luɔthä. Dee ni gaak kɔn ji̱ kɛ kɔn nuäärä. Dee ni nyieeny kɔn ji̱ kɛ kɔn nuäärä. Lakin cä idɛ kɔa. Kɛ ŋa̱c jɛ ram bi koc ɛmɔ ci ji̱n ɛ bi. Bi wä jiɛnikä. Wee ku thuk ɛn ɣän ja̱ŋ bi wä jiɛnikä. Bä ram bi ŋä bɛ nyɔk ɛ luäk run bɛ wä jiɛnikä. Dueer la pal nɛn nɛkɛ. Ciɛ wuraan bi rɔ kɔ ka puɔ̱nydɛ kɛ mi cɛ jiääk kɛ mi cɛ jiääk. Nɛ ji̱n dueer la lunyɛ kä ji̱ mi yɛr ka puɔ̱ny ram mi cɛ jiääk ram mi cɛ jiääk dueer la lunyɛ puɔ̱nydu ji̱ ram nan jälɛ kɛ wiee kɛ ciö ram ni cɛ jiääk. Garä mi cɛ kɛ dueerkiɛn pal nɛ kɛ ka gaat nuɔ̱ɔ̱rä. First dueerkiɛn kueŋnɛ kɛ thiäk kɛ nɛ yɛn kɔn ji̱ Pa̱a̱n Gak nyin duɔ̱p lam mi tɛm mi lo̱o̱ kä duɔ̱p lam tɛm mi nyi̱i̱rɛ kä duɔ̱p lam tɛm mi nyi̱i̱rɛ kä ŋa mi ca yiɛn garä Pa̱a̱n Gak diaal kɔn ca yiɛn mani ŋuan ti ca yiɛn mi tɛm mi lo̱o̱ kä raan kueŋni thɔŋ mi gui̱ni gua̱n tɛɛr. Gui̱ni duɔ̱p lam math ka nuɔ̱ɔ̱rä. Mi tɛm mi lo̱o̱ kä Riek Machar päl kueŋni kɛ thɔŋ mi ɛ politician ɛ kuäär cɛ i̱ dak kɛ yio̱w cɛ i̱ dak kɛ position cɛ i̱ pen position cɛ position kam ciekɛ cɛ kam nyaadɛ cɛ kam gatdɛ cɛ kam ŋutdɛ cɛ kam gat ma lendɛ cɛ kam gat ruacdɛ kueŋni ɛ thɔŋ mi. Tɛt ɛ pa̱ny ta̱nɛ kɛ duun jäŋ ɛ nhiamdan. Kueŋni ɛ thɔŋ banɛ bi jɛ thi gua̱a̱ bɛ kɔn leny thi̱n. Ɛ Riek Machar thi gat nuɔ̱ɔ̱rä thi gua̱a̱ bɛ kɔn leny thi̱n. Gat wee lam puɔ̱cdɛ kɛ nathɛ lo̱c ji̱ rathɛ gat wee lam puɔ̱c mɛ thilɛ mi lɛ mi mɛ ni mi la MP mɛ ni mi cɛ la MP thil mi lɛ kɔn ji̱ nathɛ thil mi lɛ pal ni jɛ thɔŋ mi kap ni jɛ kɔn ji̱ nathɛ rɛ nɛ. La wee ji̱ nathɛ kap rɔ kɛɛl ni gat wee lam puɔ̱c kɛ gatdun kap jɛ nɛ. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ thil mi lɛ rɔ kɔn cɛ la wudhir petrol thil mi mɛr ŋun kärɛ ŋä mɛr muɔc ŋän thil lɛ rial mɛ mɛr kap kɛn gat rɛ ji̱ a iwä mɛ ruac kɔn. Can you believe that? Kä muɔc kä support ɔ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Cä guic ni tëë wal tëë a cam a kɛn. Cä kɛn ni yot tëë a cam tëë pa̱ny kä kɛn. Kani tëë a cam. Kani luakä kɛ kɛn a di no. Bikɛ luɔ̱n ɛn ji̱n. Bɛ kulɛ bä raar cieŋ kɛl bikɛ luk kiɛn ŋak tɛɛdi. Ko raan bi jɔl luɔ̱k bi kulɛ jiö tɛɛdi. Raan bi jɔl kɛ luɔ̱k mi kä min tɛɛ thi̱n bi kulɛ bä thiec tɛɛdi. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Garä. Ca wä thilɛ video mi bikɛ ruac thi̱n kɛ video mi bi la ruac thi̱n. Bakɛ kup muth ɛnɔ. Ba tuɔk kɛ Friday ba kumdiɛn ba tuɔk kɛ Friday. Friday banɛ guiy ni jɛ kɔn i̱ ti kɔn can dual kɔn boy ti kɔn can dual. Banɛ guiy ni jɛ nɔ banɛ kuanɛ guiy ni ɛ nyin kɔn ko̱o̱run mi wee ben kä ji̱. Bi lɛ wiee lap ji̱n. Ko ba kɔn la jiɛk ram ba ram la jiɛk gä dɛ ba lɛr kä mi lɛr kɛ jɛ kä kɔn diaal. Ko yɛn nɛ ŋän dɛŋ ba. Mɛ cia gar mɛ car cia pal wä cia puɔt kaŋ cia pal wä ya yiɛn jaŋ cia wurin cua lɛ. Gar wee lam puɔ cia yiɛn jaŋ cia wurin cua duɔp lam cia yiɛn jaŋ kualɛ ŋa. Kä ŋän ka kɛ kɛn jaŋ kä la dee wä jaŋ jiɛk ma ba yiɛn run ma bia päl run. Cäŋ mɛ guɛy ŋä mɛ ma run bia päl. Cäŋ mɛ guɛy ŋä mɛ muɔyɛ ŋä kɛ tham muɔyɛ ŋä kɛ tham ni ciaŋ ni cɛ bakɔ ji̱ moc kɛ tham dɛŋ bakɔ ji̱ moc kɛ tham mɛ ci tɛɛri bakɔ ji̱ luɔm ma run bia päl. Run mi wi̱c jaŋ ben ba ŋä ben naŋ jaŋ bia päl. Muɔyɛ ŋä kɛ tham. Tɛr pɛy nhɔaŋä ko ta̱a̱ ruac ko ŋän safe. Run muɔyɛ ŋä ben naŋ jaŋ run bia päl. Nɛ wä tɔɔdɛ ɛn tɔaŋ mi kɔn ruac kɛ ciör ja̱a̱n bia pa̱r wee. Nɛ wä tɔɔ gat kui̱ ruac mi kɔn ruac kɛ ciör ja̱a̱n bia pa̱r wee. Nɛ wä tɔɔ kɛ nyandɔɔ mi kɔn ruac ciör ja̱a̱n bia pa̱r wee. Nɛ wä tɔɔ kɛ ga̱a̱c bol wee kɔn ruac kui̱ ja̱a̱n bia pa̱r wee. Nɛ wä cieŋ kɔn ruac kui̱ ja̱a̱n bia kɔ pa̱r wee bia kɔ pal ja̱ŋ bi ja̱ŋ kɔn nä. And that's what I see. Ko nɛnɛ mi wanɛ wä pal wä bɛ ben puɔ̱nyda kɔn. Kɔn yɛ ki ci nɛ rɔ ku jɔɔy ti yi̱ ram naŋ ki̱n jɔɔy bɛ bɛ ŋuɔ̱t bɛ jiɛl a kɔn yɛ yi nɛ ku bi ci nɛ jɔɔy luak kɔn wä ti bɛ ben puɔ̱ny nɛnɛ. Bia nɛ wä nyɔk päl. Ko jiɛn lär yɛnɛ. Ko la ɣa̱a̱ yɛ raan ɛ gɔaa yɛn nuɔrɛ bia kɛ bia yuɔr piny tup. Lar kɛ gɔr den kɔaŋ. Third pany muɔyɛ ŋä kɛ thom, muɔyɛ deŋ tɔŋ kɛ thom, muɔyɛ deŋ tɔŋ kɛ thom, ko ŋä safe ta̱a̱ kä America. Bi ŋä muɔyɛ kɛ thom ko deŋ tɔŋ tɛ kä America, muɔyɛ ni jɛ kɛ thom ko ta̱a̱ kä America, guɛy jɛ ŋän safe. But mëë cɛ wä guäth mëë cuth thi̱n däri pa̱ny. Run derɛ ŋä pa̱r wee. Ku ti nyin ŋuan canɛ kɛ la̱t la wee yɛn thi̱n ayo ca Gatluak waŋ, Gatluak ca waŋ, Gatluak ca waŋ nɛ bul cu ŋɛn kɔn gar ca Gatluak waŋ nɛ bul cu ŋɛn nɛ cu na bä kɔ cu na wä piny cu Gatluak pa̱r wee, Gatluak ca waŋ. Cu wä pa̱r wee. Waŋ kɛ jɛ. Kɛ cäŋ däärä nɛ cu wä pa̱r wee. Kä gat nuɔ̱ɔ̱rä. Cäŋ waŋ gat nuɔ̱ɔ̱rä mi te kɛɛl ɛ kumɛ waŋ, waŋ jaŋ. Cɛ waŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Cu wä pa̱r wee. Nhɔk nɛ ji̱ Gatdet, nhɔk nɛ ji̱ Gatdet, Gatdet ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ kä mɛ thuɔ̱. Gatdet ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ diɛl. Gatdet ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ gɔaa. Gatdet cɛ nuɔ̱ɔ̱rä lɛ ri kä. Nyɛ yɛ jɛn ca nyɔk pa̱r wee. Taŋ kinyɛ yɛn wä lär kɛ tɛɛr a ko̱r ni kɛ 83 in taŋ kinyɛ. Kɛ duɔrɛ kɛ luɔp nyɔk ɣɔr raar kɛ wä päl. Cuɔnɛ pa̱r wee. Ca Riɛk Macar bi nyɔk ka̱p kɛn a garä kiɛn kɛn ja̱a̱ŋ ca nyɔk kɛ ni canɛ pa̱r wee. Ca Ga̱a̱c Tuur ca nään ni nhiamdan a ba ka̱m raar a ba bɛ duec. Ɛ Gäräŋ. Nhiamdan kɔn nuɔrä ba duɔy kɛ yɛt ɛ Gäräŋ. Canɛ pa̱r wee. Ɛ ja̱ŋ mi käm nuɔrä a bɛ bä duɔy ram mi ci li̱w. Cuɔnɛ pa̱r wee. Bɛ rɛn dɛŋ ca ŋɔa pa̱r wee. Rɛn dɛŋ ɛmɛ ca ŋɔa pa̱r wee. Mɛ ciɛ lär kä mɛ jiɛ. Ŋäcni ɛ bɛ nyɔl lät kä ji̱. Kɛ Baibol ɛmɛ yakäp, mi yakäp go̱rä bia dɔɔr na, ayi Jesus lar bɛ i̱ pa̱r ni, nyɔ bɛ, mɛ wi̱ŋ ɛ pa̱r ni, cɛ i̱ dee mär päl gar ma wi̱ŋ ɛ pa̱r bi pi̱m. Ɛ pa̱r ji̱ nɛ ni biɛ nyɔ rit kui̱ mɛ nɔ, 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 cäŋ nɛ kawai. Mɛ ciɛ pa̱r ɛ pɛn kawai derɛ i̱ päl. Cia dee wä lɔw mɛ cia dee nyin bia lɔw bia wä lɔw mɛ päl wi̱i̱ lɛm thi̱n. Kɛ dee mär mär ɛ bi mɛ wi̱i̱ ŋä pa̱r ɛ bi päl ɛ kɛ ciöt Jesus. Nɔ, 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 nɔ. Nɔ, nɔ, ci bi jɛ kä ŋä. Wi̱i̱ ŋä pa̱r bi pa̱r, wi̱i̱ ŋä pi̱m bi pi̱m, wi̱i̱ ŋä kuɛth bi kuɛth, wi̱i̱ gatdä na bi gat, bä gatdu na. Ɛ wi̱i̱ ciɛk na bä ciɛk na. Ɛ wi̱i̱ maar wä na bä muɔ̱ɔ̱n na. Bɛ biɛ kulɛ jiɛn bɛydɛ. Di maar na dee muɔɔr päl, di ri guaar na dee guur päl ku guul ɛ jal dhɔth na bɛ liɛɛr ɛ jäl kɛɛnɛ. Ca kɛ thuk na di nuɔrä, ca di nuɔrä thuk na jäl kɛnɛ di ja̱a̱n na Kuɔl Manyaŋ na jäl kɛnɛ duth kɛnɛ nɛ, na Makuei Lueth na jäl kɛnɛ duth kɛnɛ nɛ, ɛ jäl kɛnɛ duth kɛnɛ thilɛ, thilɛ mɛ gɔɔkɛ. Dee nhɔŋ in dee. Ɛn a William Nyuɔn Bany, a na kɛn. Ca na ka den, a na kɛn. Ca kɛn ɛn di nuɔrɛ diaal mur kuɛn a ti to biɛl curä. Mi bur kuɛn kɛn di nuɔrɛ ti ŋuan ti mëëdan ti te thin mëëdan ca ka thuɔk kɛn. Kä di̱t kiɛn jäl kɛ. Min bia ŋa̱c yɛn ja̱a̱ŋ cɛ di̱t kun cakɛ bi päl. Baŋdun ɛ ɣöö canɛ thia̱k, canɛ tënɛ, cɛ thia̱k kɛ yɛ, cɛ tënɛ kɛ yɛ, cɛ thia̱k. Cɛ nan kɛ yɛn ja̱a̱ŋ, liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ. Cɛ thia̱k, cɛ ni̱n kɛ yɛ, cɛ nan. Kä ɣöö ba col nɛɛkä. Cɛ nan. Cuɔrɛ ŋä guic ciɛ nan ɛ ta̱a̱ kä America cɛ ro̱ nhial. Ta̱a̱ piny. Cɛ thia̱k guam tɔm ni̱n ɛ. Cɛ thia̱k. Ninɛ kɔn jakä yɛn ja̱a̱ŋ ninɛ nɛ kɔn. Mark my word, ninɛ nɛ kɔn. Bakɛ col, bakɛ col ma cɔɔl nuɔrä mɛ anä. Palɛ wä cɔɔl ni di̱t nuɔrä, bakɛ col ma cɔɔl nuɔrä mɛ anä. Bakɛ col, bakɛ col ma duɔ̱ɔ̱c nuɔrä mɛ aŋot. Bakɛ col ma duɔ̱ɔ̱c nuɔrä mɛ ca ŋot. Wanɛ kä news rɛwdɛ, news rɛwdɛ kɛ mec ti kɔn ca nööŋ kä Jubɛ. Mɔ cäŋ kɛ tham, mɔ cäŋ kɛ tham. Cɛ thuɔ̱k kä kɔɔt ganä, garä ca kɛ pen kɔɔt, ca wä ca video nä kiɛn bi thur jɛn kualɛ kuën yɛ weakness nä kɔn kɔn nuɔrä mɛ kui̱ kä ɣöö, cɛ thuɔ̱k duŋ ganä, ca wä ca video ca bi lɛl kä ca go̱rä bakɛ nɛn ɛ wi̱c muɔ̱n ko̱k kɛ nuɔrä. Cɛ thuɔ̱k nɔnɔ. Ɛn täädi mɛ, mi wanɛ thi̱n, bakɛ kum muth ɛn garä, kɛ ca ku kum ba banɛ lɛ wä jɛ kɛɛl. Mi banɛ wä thi̱n rɛwdɛ min dɛdiɛn. Ɛ ruac gan nɔ ca wä thi̱n ji̱n gat, ca wä ruacdu, ca bi loc ni ji̱ ji̱n gat, ruacdu, ruac gat, a thiec gat, a ruac gat. Marial Lual, Tul Lual. A ruac gat, ca bi wä thi̱n, cuarɛ jɛ loc, a raan ci ɛ gɔr, a raan ci ɛ gɔr kä yɛ. That's just a baby. It's just a baby. A raan ci loc, a gar ni jɛn. Ɛ baby ni jɛn, a raan ci loc kä yɛ. Mec ti a nööŋ kä Jubɛ, ca mec nööŋ kɛ matar Jubɛ. Mec ca kɛ nööŋ kɛ matar Jubɛ. Mec ca kɛ nööŋ kɛ matar Jubɛ. Mäc gua̱a̱rdiɛn in ca kɛ naŋ thi̱n ko̱ cɛ jiök ŋän bɛ ji̱ a mäc a kä no̱o̱ŋ kä Matar kä bɛ raar gua̱a̱rdiɛn. Mäc ca kɛ naŋ, ca kɛ naŋ Luri kä ca kɛ nyɔk no̱o̱ŋ ca kɛ wä da̱a̱ ci na wä ka̱p kɛ dey kä ci na wä ka̱p kɛ mäc, mäc ti ca no̱o̱ŋ. Ci na wä ka̱p kɛ dey lap ja̱a̱ŋ kä cikɛ wä ka̱p kɛ mäc in ja̱a̱ŋ. Kä tha̱a̱ŋ mäc nä kɛ mäc ti ji̱ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ mɛ kɔlä ca kɛ no̱o̱ŋ. Ca kɛ no̱o̱ŋ gua̱th da̱a̱r rɛw. Tɛ mäc ti a no̱o̱ŋ ɛ Egypt. Kɛ mäc ti a no̱o̱ŋ ɛ Russia gua̱th da̱a̱r rɛw. Ca kɛ no̱o̱ŋ kä South Sudan. Mäc ti a no̱o̱ŋ ɛ Egypt ca luɔ̱ɔ̱nɛ kɛ Egypt kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ mäc ti a luɔ̱ɔ̱nɛ kɛ Russia gua̱th da̱a̱r rɛw te ci mäckiɛn cikɛ ben. Kɛnɛ kä Jubɛ mäckiɛn kɛnɛ kä Luri. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛnɛ rɛy ciënä. Tha̱a̱ŋkiɛn a naŋ Bar Kadhal. Tha̱a̱ŋkiɛn a naŋ Makal. Ci cop näk ɛ Makal ɛn tha̱a̱ŋkiɛn. Mäc. Kɔ kɛn ba buɔdɔrä ba kä wä gaŋ kɛn. Kɛn ba rɛy buɔdɔrä mi buɔdɔrä nuɔr mi ba wä dääk kɛn bi teni kɛn kä buɔdɔrä ɛn ja̱a̱ŋ. Buɔdɔrä cumal bɛ kɔ la kɛn kä räŋ wänä mɛ. Buɔdɔrä ji̱ käny wänä mɛ ba naŋ kɛn bi teni kɛn thi̱n. Buɔdɔrä Jubɛ bi teni kɛn thi̱n. Buɔdɔrä mɛ mi tekä Bar Kadhal teni kɛn thi̱n. Buɔdɔrä mi wä kä Kɔŋgɔ mi teni kɛn thi̱n. Ɛ kɛn bi teni kɛn kä buɔdɔrä kɔ ba na kulɛ ga̱rä cɛ kɛn. Cap in cap kɛ kɛn mi no̱o̱ŋ kɛn mäc. Bi ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn in ca jakä nuɔ̱ɔ̱rä bi wä yiëë kɛ nuɔ̱ɔ̱rä tɔ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛnɔ ba mäc ba kä naŋ bi tha̱a̱ŋ yɛn cop ni rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ɛn te panyɛ mäc tɔ kɛ nyin juɔ̱ɔ̱mɛ. Mäc a kɛ no̱o̱ŋ kä no̱o̱ŋ kä nuɔ̱ɔ̱rä kä bi nuɔ̱ɔ̱rä wä näk kä rɔ̱diɛn mäc ti kɔn no̱o̱ŋ kɛ ba tha̱a̱ŋkiɛn ŋuan ba ka̱m jɔrɔl nuɔ̱ɔ̱rä. Liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa yɛ nuɔ̱ɔ̱rä mäc ti kɔn in ca no̱o̱ŋ kä Jubɛ thiaŋ jɛ mäc ti nyin ŋuan ti nieu nä ko̱ nuɔ̱ɔ̱r mɛ a ka̱m mɛ nieu bɛ ku par ni gaar ni mac dä mɛ nieu ni ɛn ni mɛ nieu ni ɛ mac mɛ nieu ni mac dä mɛ nieu mac mi gɔaa mi ji̱ dit bɛ ku näk däman ko̱ ca ka̱m mi ji̱ dit wä näk dämuɔɔr kɛ jɛ. Ba ka̱m mäc ti ji̱ diɛn kä mäc ti ji̱ diɛn cia ka̱m mäc ti nieu nä ko̱ yɛn ŋuanä cia ka̱m mäc ti nieu nä kuɛ a rɔw nä. Ɛ jɛ la̱r kɛ ja̱ŋ. Liɛŋɛ jɛ na cä la̱r ɛmɛ run bia ben thi̱n. Mäc ca kɛ no̱o̱ŋ kä no̱o̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱r bi nuɔ̱ɔ̱r wä näk kä rɔ̱diɛn. But ba rɔ̱nä cɛ rɛ mi ca la̱r ɛ thɔr gaŋ ba nhɔrɔnä. Ba nhɔrɔnä. Yes. Lakin cia kɔ bi luäŋ. Ko kɔn tɛr nɛy ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cia kɔ bi luäŋ. شكرا لكم. الرسالة بتاعي بالعربي البسيط. أنا هتكلم بعربي كل يوم، بعربي بسيط. في النهاية، أنت لو من أبناء السودان، من كل قبائل بتاع جنوب السودان، ما عدا دينكا. أنا بسلم عليكم كلكم جنوبيين، ما عدا دينكا. بكرة أنا هيكون عندي شو بتاعي في تيك توك. أنا هاجي أتكلم فوقه. كلكم معزومين. مكتوب جيمس شوال. أمشي رسل لي. تلقى جيمس شوال، تلقى الصورة بتاعي فوقه بكاكي بتاع جيش، تلقى الصورة بتاعي فوقه هناك. جيمس شوال، تمشي تلقاني هناك في التيك توك. أنا هبدأ تيك توك بتاعي الأسبوع ده إن شاء الله. هتكلم في تيك توك، في أخبار بتيك توك وأخبار في فيسبوك. أنا بعملهم الاتنين سوا وفي زمن واحد. يعني أنا بعمل تيك توك وبكون قاعد لايف في فيسبوك. كلهم الاتنين أنا بكون لايف فوقه. بكون لايف في تيك توك، بكون لايف في فيسبوك، الاتنين كله. وانت لو مشيت برضه في يوتيوب بتلقى هناك دينق تونق، بس تايب دينق تونق بيجيك بيبام، تلقى الفيديوهات حقي هناك في اليوتيوب. أول حاجة داير أقول لكم انتوا جنوبيين، في أسلحة جابوه. انتوا بتقولوا أسلحة اللي قاعدين يجيبوه ده ممكن بيجيبوه لنوير. بعد ما ينتهي من نوير، بيرجع لكم انتوا باقي جنوبيين. انتوا لناس إكواتوريا، بعد ما هو ينتهي من نوير، بيرجع لكم. ما تقولوا ده نوير براهم بس. ما تقول ده بتاع نوير، ما تقول مشكلة بتاع نوير. بعد ما نوير يحرر نفوسهم، بيجيكم انتوا. بيجي باكل الضعيف. تعملوا نفسكم انتوا ضعفاء هسه، حاجة ده بيرجع لكم. ما يعني ادوني، ادوني، ادوني الصباح، ادوني طم. ادوني طم. حاجة ده بيرجع لكم. ما تقول ده بتاع نوير برا، نوير ياهو قاعدين يقتلوهم، نوير ياهو قاعدين يشاكلوا، نوير ياهو ما ده. بيرجع لكم انتوا بتاع دينكا ده. مشكلة بتاع دينكا ياهو عندكم في نومالي. مشكلة دينكا ياهو عندكم في كايا. مشكلة دينكا ياهو عندكم في واو. مشكلة بتاع دينكا ده مشكلة بتاع هيجيكم انتوا ذاتكم. ده ما مشكلة بتاع زول واحد. هيجيكم. نوير بيشاكلوا عشان كتلهم، لكن انتوا بتشاكلوا، انتوا ما هيكون عندكم أرضية. ما هيكون عندكم أرضية. ما هيكون عندكم بيت. ما هيكون عندكم محل تسكن فوقه. هتمشوا وين؟ هتمشوا وين؟ فكروا لعيالكم من هسه. جابوا أسلحة وجابوه في جوبا. ممكن آخر، ممكن يمشي لكم انتوا ناس جوبا. أما قضية بتاعت الدكتور ريك مشار، الناس أبناء نوير المسجونين، أنا بقول لكم أبناء نوير المسجونين. بكرة هفسروا كويس قصة بتاع أبناء نوير المسجونين. قصة بتاع أبناء نوير المسجونين ده، Ma gisa ta IO. Da abna Nuer ya gadin yahkimu. Ma gadin yahkimu IO. De kidib sakit. Ma gadin yahkimu gal ashan Riek Machar group, de kidib sakit. Gadin yahkimu abna Nuer. Wal gisa de bimshi le ayi Nuerawi. Al gisa de ma bita zol, ma Nuerawi wahid. Ma binti ma Riek Machar, binti. Derin yasnau ganun ashan yamsuku be Nuer kida. Ganun ashan Nuer. Ayi Nuerawi ma yarfa rasu tani. Wa ayi gabila ma yarfa rasu. Baad ma yagdar yahkimu Nuer, ayi gabila ma yagdar yarfa rasu tani, yahkimu ayi gabila bew. Ganun hum biju bahkimu bew Riek de, al bahkimu bew nas al majmua bita abna Nuer de, hayahkimu bew tani abna Baria, hayahkimu bew abna Shuluk, hayahkimu ayi zol yaglat. Min kulu gabail ta Junub Sudan bahkimu bew. Abna Mundari, abna Lokora, Lokoya, abna Junubin kulu baad ma yahkimu abna Nuer, hayji yahkimu kulukun abna Junubin, hayji yahkimu kulu gabila. Kulu gabila hakbudu salatin bitau bikutu. Kulu gabila bikbudu al gada bitau biyahkimum zai da. Da ganun Denka der yahkim bew Junubin. Da ganun Denka der yahkim bew bagi Junubin, lakin bibdau be Nuer. Lanu galu lo ita der taksir al haja, amsik al zol al gawi awal haja. Lo ita kedirta le zol al gawi nazaltu tehet, al bagi da kulu btanazilum tehet. Al ganun kida. Al mujrim del nas smart, gaid tasma be kelma al mujrimin del, del nas indum mukh. Ay zol talga indu mukh, bamsuku, basjunu. Lakin zol al shaifinu sakit ma bahbishu. Next, baad ma yintahi yahkim abna Nuer del, Nuer yardu, Nuer yuwafiqu be inu yahkimu awladum, yahkimu abnaum, Denka yitabbig al ganun fogun, ma yitabigu fi bagi Denka, yitabigu fi Nuer, hayji yitabigu fi Baria. Hayji yagul nas bita Tom Shirur, nas Baria kulu gaidin fi Juba, kulu yahkimum. Hayji yagul Shuluk, Shuluk del kuna Lam Akol da, Lam Akol bishufu ze kan Lam Akol da biji bahkimu. Lam Akol gaid tashufu fi Juba da bakbudu baad ayam. Fi zaman, itu Shuluk gaid tasmauni kwes, fi zaman biji Lam Akol da bakbudu. Ma indu mushkila 91 ma Riek Machar, biji bakbudu. Ma hu gaid yatla biji, ma indu haraka, bakbudu. Itu hatshufu yom min be enkum hatgulu wallahi kalam da Deng Tong galu gubal kida. Lam Akol da basjunu, itu hatasmau. Ay zol muarid le Denka basjunu. Wa ay gabila barfa rasu basjunu. Haja da ma fi Nuer barau. Itu bitashufu Nuer, Nuer bitala nafsu, lakin itu zatkun jaikun dor be dor. Jaikun wahid wahid. Ahsan ma manu gaid yahkim fi zol da, ita jehiz nafsak. Al masal al arabi bigul lek, iza halagu ras akhuk, bil rasak, ashan ma yauja, bil rasak be moya, ashan jayin yahlaguk zatu. Galu iza halagu ras akhuk, bil rasak. Asmau kalami de kwes. Galu iza halagu ras akhuk, bil rasak be moya, ashan sharak de jayin yahlaguk kaman. Ita bitagul de mushkila bita Nuer barau, masala ma mushkila bita Nuer. Bitagul de mushkila bita Nuer barau, ma mushkila bita Nuer. Akhir Nuer halagu be rijala, bahalagu be rijala, bishilu jamba be jai, bishilu jamba be jai, bahalagu 4 shar tani bigum, bahalagu ba shar tani bamal mashakil. Akhir Nuer. Lakin fi zol biji bahalagu ma bakhallu fiu wala mushara, ma bakhallu fogu jilid. Fi nas biji bahalagun baden ma bakhallu, Denka ma bakhallu fiu jilid. Fi nas biji bahalagun baden Denka ma bakhallu fiu jilid. Denka bahalagak wallahi le darajat mahal ma maruf wen bahalagu. Mush bigul bahalag rasak bas, wallahi mahal ma maruf wen Denka bahalagu. Hata itu abna Nuer. Ta khalu yahalagu, wallahi khali yahalagu Riek Machar, khali shilu shar Riek Machar bara, khali shilu shar Pot Kang bara, khali shilu shar. Namani yiji dor tak yahalagu kida Nuer al gaid yitkalam sakit da. Bahalaguk ladi mal ta ma bitarufu. Aje nene Riek Machar, amur ke wije, ba mur Riek Machar, ba mun wije, ba mur Pot Kang, ba mun wije, ba mun Mim Wede, ba mur Gatwech Lam Puot, ba mun. Gua ba ibe mut tiri jira bidien mo, ba ga mur ma gua ma yang. Mark my word. Gua ba ibe nyɔ mut thin jira mo, mo jine ne ga rɛ ke mor ke mo ga rɛ ke mo. Gua ba i mut thin ba i mur ma gua ma kwe ya. Mark my word. Ka yi ca yi dɛ mɛr mɔr ya yi dɛ ba yi mur mɛ gua mɛ kuɛ. Example. Mɛ ca lɛr kä Nuɛr lɛr kä na lul gar kuɔth ni. Ɛn ɣöö Blue House naŋ kɛ wuni thi̱n wa wun la̱t ɛ jiäk thi̱n mɛ a la̱t kɛ Lul Gatkuɔth mɛ ciɛ jakä mɛn cäŋ walɛ ci wut ɛ thuɔ̱k lɔcdɛ mɛ. Lul Gatkuɔth nanɛ wut. Lakin wut mɛ ya yath piny mualɛ. Ci la thu wut ŋɛɛnydu la thu ɛ. Wut mɛ ca yath piny mualɛ. Ca yi dhuny ɛnɛ ca yi dhuny la thu wut. Jɛ la nɛn wun ti kɔn ca dhuɔ̱ny wun mi bi rum kɛ wur mi a dhuny wun mɛ kɛ la länɛ kɛ la nɛnɛ länɛ kɛ kɛl mi bi rum kɛ wur mi a dhuny wut dädiɛn mi yi rum kɛ jɛ. Da gui jɛ cär la gui cärɛ kɛ wut. La gui rɔ lap ciek. La gui rɔ lap ciek ɛn wur mi dee yɛ jiö ban tɔy da tɔy kɛ jɛ dee dhuny. Jɛn ta̱a̱n tekɛ Lul Gatkuɔth ɛ kɔn ji̱ Bar Gadhal kuäärä Kiir. Meth dee Kiir kuoth dee Kiir. A raam dee rɛ kui̱ ɣöö raam mɔ. Ca wut dee thu. Cä i̱ bi lar kɛ thuk Nuɔrä min jiɛ bi lar thuk Nuɔrä min gɔaa. Kɛ ɣöö yɛn Nuɔrä mɔ ɛŋɛ kɛ tham kɛ ɣöö yɛn Nuɔrä la wiaa ŋɛ̈ny i̱ ca ŋu lɛl ni ca ŋu ku kueth. Nɛ ɣöö ci kueth ni ŋän la dee wut mi ca wut dee thu. Guɛc jɛn ni kɛ nɛy ti kɔn ca wut yɛn thu kä America mɛ kɛnɛ Australia kɛ Canada. Wur mi ca wut ɛ thu. La guic ɛn ɛ ɣöö ciek cärɛ guic la wut. Wur mi ca wut ɛ thu la guic jɛ. Koc jɛ la tuɔk jɛ ni mɔ tɛ duel gɔrä mɔ tɛ ka high school ni ɣöö dho̱o̱lɔ. Mi ca wut ɛ thu ni mɔ dhol ma tɔt ni ka high school jɛ la jiök gat du ji̱n ti̱ti̱ cuk kɛ lɛt biɛ jiök ti̱ti̱ ca wut du ca dee thu ma gat wut biɛ jiök wut du ca thu. Ji̱n nɛnɛ jiɛk ɛ cɛ gɔaa kɛ wut. Ko̱o̱m mi ca wut ɛ thu. Cɛ rɛ bi lɛ ŋäc kä wut. Cɛ rɛ bi lɛ ŋäc kä ciek. Kä kɛl mi gaŋ nuɔ̱ɔ̱rɛ jɛ nɛ wal ram mi lɛ tiek la nak ni. Ni Lul Gatkuɔth ni ɣöö derɛ wä cuɔ̱ŋ rɛy Gaa-jaak kuël cuɔ̱ŋ lap ciek. Kɛ kuël cuɔ̱ŋ lap wut. La gäŋ ɛmɛ ciɛ ni ruac cieŋ dan ɛ ben wee jiön a wee ma ko cia wä ka wä ci wut thok jiön a ben nöŋ maŋ gatdä. Ko ci wut ɛ thuɔ̱k ben nöŋ maŋ gatdä. Kit yɛn ben nöŋ kä yiëë maŋ gatdä. Ɛnɔ dee lat ɛ wut kɛn kɛ gaat na kɛn wi̱c nöŋ kɛ wi̱c ko̱n ɛ maŋ gatdä kɛn kɛ gaat kɛn. Wi̱c ko̱n ɛ kɛ maŋ gatdä kɛn kɛ gaat cia dɔ̱ŋ a ci wut ɛ thuɔ̱k. Wut la jiön na ben nöŋ nyin ko̱r ko yɛn bia duŋ gaŋ. Kä jiök ko̱r te ɣɔɔ tɛ ko̱r piny tɛ ko̱r bɛ yɛ moc nyin ko̱r bia rɔ gaŋ kɛ kɛ. Bɛ yɛ no̱ŋ ti kɔ la gaŋ na rɔɔkɛ bɛ yɛ no̱ŋ kuän mɛ bia cam ko̱r bia wuɔ̱ɔ̱r kulɛ luaŋ. A jɛ na la ci duŋ ji̱n bɛ pieth maŋ gatdä. Bɛ pieth maŋ gatdä. Ɛn nɔ derɛ ta̱a̱ wutä derɛ wä guic näk a ruacdɛ. Kiir ɛmɛ jɛr kuoth thil ŋä kuoth kuoth ɛ kuoth dee Kiir. Ɛ raan dee Kiir dhɔrɛ Kiir wec dee Kiir. Derɛ kɛ kui̱ ram mɔ ci wut dee cɛ thuɔ̱k. Ko̱ dualɛ kɛ wee wä. Liɛp yɛ cɔw kä mɛ ta̱a̱ rɔ a jiɔ cɔw ji̱n ci wä liŋ ci ruac kui̱ mɛ ji̱n adi. Gua̱n gankä cɛ dui̱r ay. Gua̱n gankä cɛ dui̱r ay. Gua̱n gankä bukɛ liɛp ni jɛ gua̱n gankä cɛ dui̱r. Ko̱ŋɛ rɔ ci wut ɛ yɛ thuɔ̱k. Dee jiɔni yiëë ji̱n. Känɛ ji̱n ciek mi ci wut mi ci wut ɛmɛ ɛ thuɔ̱k mi ci jɛ. La wä guic lap ciek ni ji̱n deri guic ni ji̱n ni wä deri jal kiɛn jɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ni wä deri guic yɛn jɛ ko jɛn. Cɛ gua̱a̱dɛ min kuɛɛr min derɛ ku la ram thin cɛ päl cɛ wä ka̱n ni gua̱a̱du. Kä ciek bä mɛ cɛ gua̱a̱ wurä ka̱n bä la jiɛkɛ thil ram mɛ ca kuoth mɛ deri gua̱a̱ ram wä ka̱n thil kɛ jɛ. Ɛn raan tɛkɛ latdɛ kä kɔn ni ciek ɛ very beautiful, ciek ɛ very beautiful ci kuoth ɛ ca cɛ kɛ ka̱m jɛ nyin puɔ̱nydɛ diaal kɛ very beautiful. Ɛ jɛn kual ɛ ca ni kɔn ɛ kɛn ɛ jɛn kual dieth ni kɔn ɛ kɛn män kɛ beautiful. Ji̱ ram mi thilɛ beautiful mi tekɛ ji̱. Ɛ ti̱nɛ kɛ cɛ nap yɛ den tɔaŋ ti̱nɛ kɛ digir yɛ den tɔaŋ bi rɔ wä jakä ɣöö bi rɔ wä di latdɛ wä naŋ. Ni jɛn nɛnɛ ci gak män kɛ Lol Gatkuɔth kuɛ yɛ ŋu män mɛ bit kɛ kɛ bɛ ko naŋ kɛ lat yɛn Lol Gatkuɔth. Ko duŋ tekɛ nɛ män tekɛ Jubɛ yɛn män tiakɛ Jubɛ tiakɛ duer ko lat wun naŋ yɛ Lol Gatkuɔth. Ko duŋ in jaŋ bä duŋ la wun yɛn kä jɛ bia nyin kun jiɛ yɛn män ko ŋa̱c yɛ latdɛ ko ŋa̱c yɛ ruɔdɛ gɔaa ni jɛn ko te pany yɛn jɛ lat män naŋ kɛ Jubɛ. Ɛn wɛ̈ɛ̈r ɛmɔ dɔ̱ŋ dee kueny ciek mi dan na nyɛ daw puɔlä. Na nyɛ daw puɔlä ca gua̱a̱dun ca mayɛ Lol Gatkuɔth. Na nyɛ daw puɔlä gua̱a̱dun ca mayɛ Lol Gatkuɔth liɛŋ ŋä gɔaa. Yɛn män diaal kɔn in thiee position ni kä Jubɛ ca cɔl a wuɔth ɛn yɛn wuɔth a dun ɔ te Lol Gatkuɔth. Ko̱n in dɔ̱ŋ derɛ jiɛ. Mi dee maar yɛ jaŋ jɛn ɛ kulɛ maar jɛ jaŋ ɔ. Ɛ lɛt dun nan derɛ kulɛ use ni jɛ as a source. A jɛn kuël lat ilɛ use as a source in Lol Gatkuɔth ba kulɛ kam position. Nɔnɔ ni yɛn dee kɔn gaat ni yɛn män tɔ̱ kä Jubɛ kɛ lo̱l gat kuɔth cɛ kɔn muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thɔm ci dee gaat ni kɔn kɔn wuni nɛ yɛn män derɛ gaat jɛ ko̱ cɛ män abuse. Cɛ ray man cɛ kan muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thɔm, muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thɔm lo̱l gat kuɔth cɛ ray man cɛ kan lo̱l gat kuɔth cɛ ray man cɛ kan cɛ man cɛ ka abuse. Lo̱l gat kuɔth cɛ man cɛ ka abuse cɛ gua̱a̱ man cɛ wä kan cɛ man abuse. Kä jɛn thil kɛ jɛn kua man nyin gɔw ti kɔn thil kɛ jɛ. Lo̱l gat kuɔth. Kua man nyin gɔw ti kɔn cuɔm cuɔm ti kɔn thil kɛ jɛ wi̱i̱ man mac kɛ ma. Kɛ lo̱l gat kuɔth derɛ gɔaa di gat maar. So dee jiɔni yɛn nɛ yɛn nuɔrɛ bia but kɛ mal kä bia niɛn kɛ mal. Mɛ tɛɛr ama jɛn cɛ mi jiɛ lar, please don't hesitate la go̱rɛ biɛ yɔrä kä mɛ ci video dee guic ciɛ cɛ wä nɛ jiɛk la go̱rɛ biɛ yɔrä kä. And you put your advice kä mɛ kiri ŋä jiɛ bäny ni message piny kɛ bäny ni jɔw piny gat tɔaŋ in tɛmɛ cɛ nɛn kɛ rɛw diɔ̱ŋ wan cɛ jiɛk cɛ rɛ mɛ ruac. Mi ci ŋä ba̱ny message bi ci wä gat tɔaŋ in ner ni ji̱ gat tɔaŋ lat ni mɛn gat tɔaŋ mi lat ni mɛn message di jɛn ba̱y bɛ jiɛ message du. Ciɛ wunɛ ba ruac kɔn ji̱ cieŋ ka ruac kɔn ji̱ face to face ba ŋotdɛ mi ciɛ ba̱ny ŋä message du bɛ bɛ jɛ. Bɛ jɛ kä bɛ kui̱ŋ lat. Kɔn lat ni jɛ mɔ wä mɛ very important. Mi ci ŋä jiök gat tɔaŋ mi very important in guɛyɛ kɛ rɛw diɔ̱ŋ wan. Tɛn in wan lat kɛ cum ni baŋ jiök kɛn mi guic ni kɔn wä mi diɛ lɛlɛ kɛ diɔ̱ŋ wan bɛ jiɛ thuɔk puc dɔ̱ŋ ŋot gua̱dɛ bɛ nyɔ lucɛ kɛ jɔw bɛ jiök nɛ thuɔk puc ni lar bat gua̱dɛ wä ŋotdɛ kɛn an cop thi̱n. Bi na cop thi̱n. A gɔaa nɛ ci lar ba kui̱ŋ lat. Any message. Gɔaa. Jɛn di lar yɛn ɔ mɔ ɛŋä kɛ final thumb yɛn diaal. Ba wä yom mi kä bi man tɔaŋ cɛ niɛn kä cɛ but kä cɛ ba mal, cɛ ba mal kä cɛ but kɛ mal kä cɛ thiaŋ mal in tɛdi. So bany jɛ cieŋ wä ni ŋä lät. So yɛn ga nuɔrä bia but kɛ mal ram mi thiee man tɔaŋ jɛn a thin puɔ̱ny ni malɛ. Ci Kuoth ɛ jakä ɣöö ci puɔ̱nydɛ cɛ tëë gua̱a̱ ci riɛkdan dee tuɔɔk. Ci Kuoth ɛ jakä ɣöö ci Kuoth ɛ kɔl. So tɛn ni lɔcdan ni kɔn ciaŋ ba̱ny message ni cɛ message ni kun cɛ kɛ jɛ tɛn lɔcdä kɛ yɛ lɔŋ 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 dämaarä kɛ nyiɛ maarä. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ lɔŋ ram mi ciŋ ba̱ny message ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ ji̱ lɔŋ. Lɔcdä tɛth kɛ ji̱ alɔŋ. Nyimaar ci ŋä ba̱ny message, dämaar ci ŋä ba̱ny message, gatdä ci ŋä ba̱ny message, gatdä maar, nyimaar, nyaadä. Lɔcdä tɛth ɛ yɛ lɔŋ. Cɛ ŋa̱c ta̱kɛ na. Ko la ŋäc yɛ ti kɛ na wun ni mi ci tekɛ riɛk bi nɛ ku bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Jɛ la ŋäc yɛ ti kɛ na. La ŋäc yɛ ti kɛ na ko mi ci tekɛ riɛk mi ci jɛ bi na cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl. Ni ta̱nɛ thi̱n ɛ community. Social media na bia ŋa̱c ni wä la kuëth na thi̱n cɛ gua kuëth ɛ community ni jɛn. Guic na cɛrɛ mi cɛ community jɛn community ni ta̱nɛ thi̱n. Ni ta̱nɛ thi̱n kä social media jɛn community ca rɔ ŋa̱c thi̱n ta̱nɛ pa̱ny. Canɛ ram mä jɛn nɛ ŋumɛ latdɛ kä ŋumɛ guic yɛ kä ni ji̱n mi ci but go̱ri biɛ ŋa̱c nɔnɔ ŋa. Tɛ tha̱a̱ŋ na ti kɔn nɛy tin kɔn ci nɛy ti kɔn in cua ɛŋän ɛ riɛt ɛŋän biaŋä päläkä nɛy ti kɔn in duadual la gäk raan thur nɛkɛ. Nɛy tin boc ti lo̱w ba ŋa̱c ɛ ŋa. La gäk thur nɛkɛ kɛ lo̱w ba ŋa̱c ɛ ŋa. Cu ram mi gueth mi mɔ ŋäth rɔɔdɛ ciɛk kɛ thur du nyuɔth ji̱ ji̱n ŋa. Thur du nyuɔth jɛ ci kuɛɛn ti kɛ cɔw ti cɔw ti ciendun a ji̱n nyal ti kɛ luth ti luth nyuɔth jɛ thur ɛ du. Thur ti kɔ la nɛnɛ ti la nɛnɛ thur nɔ rɔ thin ti nyuɔth kɛ ji̱ kɛn. Ɛ ɣöö ji̱n ŋa? Ɛ ɣöö ti kɛ luth, ɛn ɣöö thi ji̱ luth, ɛn ɣöö ji̱ ram gua̱n mɛcakɛl ni ji̱n nyuɔth jɛ jɛ thurɛ ji̱n gua̱n ŋa. Pärɔ ŋɛny lɔrä ɛ ji̱ ram mi la jɔc ɛn wandu wä la pärɔ ŋɛny. Ɛ kuɔn ɣöö ti kɛ dhuru wi̱i̱ muɔ̱n kap kɛ wi̱i̱ ji̱n kärɔa ji̱n ciemɔ kɛ ji̱n nyamɔ kɛ ji̱n wurɛ mɔ jɔc kɛ kä thurɛ du. Liŋɛ gɔaa lar ji̱n mɛ mark my word. Jɔc kɛ kä thurɛ du. Very good, how you doing? Thank you. Back to work. That's great. That's great. Jɔc kɛ kä thurɛ du. Gula dhɔl nyin tɛn cɔal ŋa kɛn uncle. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ŋän uncle. Cär la kuɔr wi̱i̱ la dɛ cär la ni wala ŋän ŋuɛr bä du ti nɔ. Kɛ ŋän uncle. Kä kɛn ni dhɔl Kɔŋgɔ ni thaŋ kɛn dhɔl ni kɛ mi yibin baŋ jɔ uncle, how are you? Kɛ cakɛ jiɔ ŋän mɛ wur mi dit ti ŋän a gat. Kɛ cär a kur. Thurɛ du. Mä tɔ̱ wi̱cɛ gäwi jɛ. Ɛ ji̱n mujrim. Nɛ kɛn mɛr kɛmɛ nɛ kɛn ni kɛ ji̱n mujrim mä gäwi thurɛ du lo̱w ba inɛ na ji̱n mujrim. Lɔ̱ŋ jɛ kɛ lo̱w jɛ. Nɔ gäwi nɛ thurɛ du mɔ. Ey, na nɛ da thur na naŋ kɛ, ɛ jɛ naŋ kɛ ma ba ŋa̱c naŋ kɛ nɛ thurɛ lɔr. Ram bɛ kui̱ wä ji̱n ma ŋäc character wä ciɛ dɛ lar. Ciɛ ŋä dɛŋ te pay mi raan wä kä thur nä kä ciɛ thur wä kan yɛ wä nɛ jɛn ca lɛl dɛn tɔaŋ. Kä ka yɛ lɛl. Ni yɛn bä derɛ ŋäth wä nɛ ala dɛn tɔaŋ kä kä ŋäth tɔaŋ derɛ jɛ. Ca dee bɛ wiee thin. Ni yɛn derɛ ŋa̱c nɛ ka lɛl dɛn tɔaŋ. Ko dɛn tɔaŋ gua̱ thur nä kä ka thin raan wä bɛ thur nä kä bɛ gui dee wä nɔ ka jɛ kä thur dɛn tɔaŋ. Dee raan ŋa̱c nɛnɛ cɛ dɛn tɔ̱. Bi dual ɛ ba ji̱ nɛn ɛ ba ji̱ ŋa̱c ɛ ba ɛŋu mi dual ji̱ ba ji̱ ŋa̱c kä jɛ, ɛŋu mi dual ji̱ kä jɛ ŋa̱c kɛ ji̱ kɛ ca ŋa̱c, so what? Mä ci ŋa̱c bi ŋu naŋ ŋä. Mä wä la naŋ kɛ thur dual na ɛ tɛ la naŋ kɛ thur ni ba thur ku naŋ bä bi raan wä ciɛ tän ni kɛ jɛ ɛ jɛ wä ciɛ tän ni ma bɛ luc puɔ̱nydɛ. Te history mi gɔaa mi lar yɛ kɛ next month bia li̱w kɛ tok yɛn diaal. History mi gɔaa lɔŋ bi lar yɛ kɛ next month kɛ next 2 month kɛ ɛn gua̱a̱ bi lar yɛ thi̱n ɔ bia ŋa̱c ni wä ni Kuoth la luäk ɛ ji̱ tɛk mi ti kɛ patient. Gua̱n tɛɛr rɛ ti nyin ŋuan lɛr mi ci rɛ pal piny gui̱i̱ ni lɛr nɛnɛ. Ciɛ mi lɛr kɛn wä rɛ pany kä Jubɛ pal kɛ ni piny ja̱ŋ wec kɛn jɛn ɛ jɛn nan ja̱ŋ nuɛ̈n kä rɔɔdɛ. Cu dual kɛ ba thurä dee naŋ ba wä yor kä ciɛtan ba wä naŋ nyäädä ba wä naŋ malin ba wä naŋ waydä thurä dee ɛŋu diɛɛri kɛ ciɛtan nɔ. Ni̱n ku mi wukɛ ben ciɛ liŋ bikɛ ŋu ciɛtan. Ni̱n ku mi wukɛ ben ciɛ liŋ bikɛ ŋu ciɛtan. Ni̱n ku mi wukɛ ben ciɛ liŋ bikɛ ŋu ca thuru naŋ Nigeria ya naŋ Congo ya naŋ nikä. Ɛ ram mi naŋ thurä mɔ jɛ wurɛ kä thurä bɛ wä kueŋ thi̱n bɛ wä kueŋ nikä ba bɛ yio̱o̱kɛ wä thop dɛn tɔaŋ ɛn ɛ kueŋ dɛn tɔaŋ guäth ɛmɛn ɛ thurä kɛn thi̱n. Tekɛ raar dɛn tɔaŋ tɛ guäth ɛmin lo̱k wä thurä gan kä cakɛ dee wä nyuuth kɛ gaat dɔ̱ŋ dee gat jɛ tɛk bat thilɛ riɛk kɛ gaatkä. Thurä ni bikɛ naŋ bäkɛ kueŋ thi̱n bikɛ wä guic naŋ dɛn tɔaŋ naŋ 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 ni Nigeria. Naŋ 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 thur naŋ naŋ ni ti cat. Naŋ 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 thur naŋ ni nuŋ ni ɛ jɛ Kuoth jiön ɛ ram ɛ dɛn tɔaŋ ɛ go̱o̱rɛ jɛ biɛ ŋa̱l nöŋ bɛ jiök kɛ gua̱n ni ben. Naŋ naŋ thurä ni jiön jɛ dɛn tɔaŋ jɛn ɛn go̱o̱rɛ wä bɛ li̱w bɛ jiök kɛ gua̱n nɛ ciɛtan mi wä kɛ jɛ ciɛtan. Ciɛtan mi wi̱i̱ wä kä jɛ mi wi̱i̱ jiök thurä dɛn tɔaŋ ɛn go̱o̱rɛ jɛ wä dɛn tɔaŋ dee ŋa̱l li̱w bɛ jiök kɛ gua̱n ni ben dɛn tɔaŋ jɛn ciɛtan bɛ jiök wala cɛ i̱ bi luɔ̱ŋ ɛn tɛt imɛ. Cɛ i̱ bi luɔ̱ŋ ɛn dɛn tɔaŋ ɛn tɛt imɛ kɛ gua̱n ni ben mu gua̱n ni ben dɛn tɔaŋ bɛ wä. Cɛ yɛ bi nhööji muɔ̱yɛ kɛ tham cɛ yɛ bi nhööji. Mi wee thu naŋ ni thurɛ Sara, thurɛ Sara ɛmɛ thop ni jɛ. Ɛ Sara bɛ ni bɛ jiök ŋot gua̱a̱ Sara. Sara ŋot gua̱a̱ rɛy bi luɔ̱ŋ ɛnä. Mi wi̱i̱ thurɛ Nyajuɔk Lɛw wä thop ni Nyajuɔk Lɛw. Nyajuɔk a ithɛ kumɛ mɛ nɛ ɛ bɛ jiök kɛ gua̱a̱ ni bɛ Nyajuɔk kumɛ kɛ gua̱a̱ bɛ nɛ gua̱a̱ bi jiɛn ɛ kä nɛ ben bɛ wee thal lak ciɛ dɛ mɛ luɔ̱ŋ kɛ nä. Thurɛ Nyamuɔn ko̱rä mɛ ŋuɔ̱n ɛ jɛ bɛ naŋ bɛ wä yuɔr kɛ wä bɛ wä li̱w ba jiök kɛ gua̱a̱ dɛ nɛ bɛ nɛ Nyamuɔn ɛ wä bɛ li̱w. Mi naan ci tuɔɔk kä kɛm ca bi ruac thi̱n kɛ ɣöö nyin kɔn ti la tuɔɔk kä kɔn ti. Go̱r bi tharɛ jɔl go̱r mi naan lɛ rɔ rɛy Bentiu ka tharɛ ka in jɛ. Mi lɛ rɔ rɛy Bentiu ka tharɛ ka in jɛ. Ɛn ɣöö ŋumɛ ci lɛ rɔ rɛy Bentiu ka tharɛ ka in jɛ. Jiɛn ca bi ruac thi̱n kuɛ tharɛ gɔaa cɛ na bi kuɔth yɛ ji̱ Bentiu bi kuɔth ya lɛ rɛ cie nyaŋu kä lɛ rɛ ŋunä kä lɛ rɛ ŋa̱ nɔ cia bi jɛ bä thar kä duɔr jɔl kɛ jiɛ bɛ kulɛ bä la̱r yɛ. Bä ruac kɛ ram mi gɔaa mi te rɛy ko̱r bɛ ŋä jiɔ mi tuɔɔk ko̱r kɛ diɔ ŋuan guɔ̱n kuɔth ca yɛn mɛn bɛ kuën ŋä gɔaa ŋä thiram ciɛ kuën ŋä. Ca bi mɛr kɛ liɛŋ ŋä yɛr liɛŋ liɛŋ jɛ mbat ti kɔn liɛŋ kɛ kä media kɛn dial ci ka 100%. La gɔn ci ruac kɛ ram mi te ni piny mi te ŋueth kä duɔr bɛ jiɔ ta̱a̱ thi̱n mi an ci mi tuɔɔk ci mi tuɔɔk kä mi tuɔɔk kɛ duɔr jɛn. Ram mi gɔaa mi ŋäth rɔɔdɛ mi ŋäc ci ram mi cäŋ ciɛ bi la naan wala bɛ la nyɛn gua̱dɛ. So cä bi ruac kä duɔm bi te cä ji̱ bi te bi kuɔth ni mɛ ca wä kɛ ciɛ nyaŋ wä kɛ ŋu wä kɛ ŋu nɔw. Cä na bi kuɔth kɛ jɛ ko nan riɛk. Cä na bi kuɔth kɛ jɛ. Cäŋ yi nyin kä bɛ raar banɛ kɛ la̱t. Nyin kui̱n la ti dual yɛn kä ti dual yɛn kɛ lɔr. Ɛ ca wä ba thur naŋ. Nyaga lɔ amɛ mi abu naŋ kɛ thun nya thur naŋ ni di na wäl kä jɛn ni nyaga lɔ a gui ni kɛ na dɔl ni kɛ. Ca naŋ ni di mɛ kuän nuɔrä dɔŋ nya thur naŋ nya wä thop ciɛ mɛ kuän nuɔrä kɛn jaŋ ciɛ mɛ jɛn kuän nuɔrä ni mɛ tuɔk ko̱r tun 13 kuän nuɔrä dɔŋ nya thur naŋ kɛ tɛm tɛm ci wä jɛ nyaga lɔ a ja lär lär ni lär kɛ tɛm nyam kan kɛ kä gua̱dɛ ben. Gua̱du mɛ kärɛ ben. Cäŋ wuɔr kɛ na kɔɔru ca ibi luɔ̱ŋ kɛn. Lakin gua̱a̱du mi wee ben cäŋ ti yio̱w ka bikɛ yio̱w di nyin ŋuan kä bikɛ nɛ yio̱w gaŋ rɔ kɛ kɛ wal maath wal ti kɛ pek cam ti maath ti pek cuey maath wal ti nɛnɛ bi ti nyɔɔ naŋ nɛnɛ bi li̱w. Cɛ ji̱ dee mɛr gaŋ wal yio̱w dee mɛr gaŋ kɛ nɛ Bill Gates mi wä cäŋ dee ben ca bi luɔ̱ŋ gaŋ kɛ yio̱w kɛ ti kɔn bɛ kɛ ba̱ny naath. Wër naŋ nɛ kɛ gi̱th ɛ David. Wä da̱ŋ nɛ kɛ gi̱th ɛ David. Kɛnɛ gatdɛ nɛ Solomon wä naŋ gi̱th ɛ Solomon. Solomon cɛ tekɛ kua wee muɔ̱ɔ̱n diaal ma la̱a̱t ma ka̱a̱m ma thilɛ ma kärɛ camɔ. Mi cieŋ rɛ ben ɛn Solomon wiɛ wä cɛ kɛ ba̱ny piny. Kɛnɛ thi̱n rɛ pany in Solomon. Cɛ kɛ ba̱ny piny in Solomon. Ci dhɔn kɛ. Kɛ ɣöö tɛ wun mi ala Solomon mi kɔn ben mi kɔn riaŋ mi kɔn tekɛ kua. Yakɛ bar jɛ kɛɛl ni ɣöö. Cikɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ kua wee mun yakɛ camɛ Solomon. Daam ni tëë naŋ kua wee mun cikɛ cuɔ̱ŋ mi yakɛ camɛ Solomon yikɛ thuɔ̱ɔ̱. Bä kɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱. Cu rɔɔdu bi destroy kɛ ɣöö ca ŋä lɛl nɛn a lɛr kɛ ŋä nɛn a ba ilɛr a puc. Ba i̱ go̱r a puc. Lakin bi rɔ gaŋ bä kä bi Kuoth luäk kɛ gaŋ kɛ ɣöö Kuoth cɛ wee gaŋ rɔɔdu kä bi luäk kɛ gaŋ. Yes, di luäk kɛ gaŋ, lakin thur ni yɛ bi luäk kɛ gaŋ kɛ ɣöö thur ni ku. Lakin bi rɔ gaŋ di bi rɔ gaŋ kɛ lɛp bä ci bi kuëth na ci bi gaak na lɛp bä bi gaŋ ni jɛ. Kɛ ɣöö lɛp bɛ mɛ jɛ nan mɛ mac. Lɛp bɛ mɛ nɛn mɛ ɛ jɛ naŋ ji̱ mac kä jɛ naŋ ji̱ raar. Ca wee lisanak jua safar. Iza khunt lisanak husanak, iza sunt husanak, iza khunt khanak. Lɛp bä mɛ jua safar di wee jɛ ɛn gua̱di na jiök gaar ŋän thiee yio̱w te pany go̱o̱r baŋ. Di dhol yio̱w na di kɔ di wä. Kɛ lɛp bä ciɛ lar ji̱n kɛ lɛp bä ŋän go̱o̱r jiɛn. Gaar go̱o̱r yio̱w gaar. Ji̱ nuɔɔrä ŋän go̱o̱r yio̱w go̱o̱r dee kɔt dee wä Africa dee ŋän duɔl yio̱w run. La dee kɛ lɛp bä. Nuɔɔrä wala ŋän go̱o̱r mɛ nɛ run la dee kɛ lɛp bä dee duɔl ŋä. Kä la dee kɛ lɛp bä mɛ. Lɛp bä mɛ derɛ ji̱ nɔ kä run dee mɛ jiee dee la rɛy nuɔɔrä mɛ dee nuɔɔrä dee nuɔɔrä. Cäŋ ŋän raan cɛ ŋän dee lɛr kä malɛ la dee kɛ lɛp bä mɛ. Mɛ jiee mɛ dee jiee mɛ dee jiee rɛy nuɔɔrä dee la kɛ lɛp bä mɛ kä dee ŋä ja baŋ lo̱o̱ na kä jɛ. Lɛp bä mɛ. Jɛ ni bi tir. Lɛp bä ti ni jɛ. Di ri kuɛɛn kɛ ciek. Kä thi yio̱w. Ni kɛ lɛp bä mɛ. Nyam mi gɔaa dee kam ji̱ ciɛ manä kä thi yio̱w. Yeah, thank you so much. Thank you, Thomas. Di ri kuɛɛn kɛ ciek mɛ ca ɣɔk diaal yuɔr piny kɔrɛ. Kä thi ɣɔk. Derɛ yɛ kɛ duŋ garä mëëdan. Ɛ takɛ 5 minutes kɛ kualan ɛ history dee cɛ kɛ duŋ garä mëëdan. Mëë ya pen ciek kɛ ɣöö jɛ ni thilɛ ɣɔk. Ka pen ciek kɛ ɣöö jɛn thilɛ ɣɔk. Nyakɛ luaak kɛ time dan, dan time nɛn di tëë kɔn time dun yɛn nɛy ti a tian nhiam na ku gun nɛy ni yɛ bä. Ŋuɔn, ŋuɔn tanɛ kɛɛl. Nɛy tëë kɔn ti ti nhiam. Gar mä cim gar mä thi ɣɔk. Ɣɔk ɛ ci kuɛ a ca kɛ ɣɔk mi dan nyal a duac kɛ jɛ. Ŋän te thin nyakɛ luaak rɛy lɔkä. Ɣɔk la duac kɛ kɛ ba ɣɔk cɛ ɣɔk ɛ ŋa ɣɔk ŋuan ɣɔk ŋu bi ci ŋu ben kɛ ɣɔk kiɛn ku nyam mi gɔaa la kui̱n kɛ ɣɔk jɔwdɛ. Ɛ ɣöö lät ŋäc ruac luäŋ rɔ gaŋ. Luthɛ buar. Nyam ba go̱r na ku luthɛ buar, luthɛ kuëth, ci lɔc jɛ dit, jɛn luäk na. Nyam mi te sifa diaal tekɛ puɔ̱nydɛ ba ɣɔk diaal ba duac puɔ̱nydɛ. Nyam mi gɔaa ya ɣɔk diaal kä jɛn go̱o̱rä thilɛ ɣɔk. Mi yɛ guic yɛ nyam mi cɛ nyam mi jiɔ nyam marɛ ji̱ naŋɛ ci gar mi tɔ ɣɔk ben yɔɔk kɛ bi thop ca nhɔk. Kä gar mi ca nhɔk kɛ nyal. Ca nyal kuɔ gua̱n ŋän aman bi wä nɛ dhɔrä mɔ, mɔ yɛ ŋä kɛ thäm. Mɔ yɛ final ni mɔ yɛ kɛ thäm la ni ciɛt mɛ final bä kuɔ wä. Bi wä nɛ dhɔrä mɔ kuɔ wurä mɔ tɛkɛ ɣɔk mɔ yɛ ŋä kɛ thäm. Wurä mɔ tɛkɛ ɣɔk bi wä nɛ dhɔrä mɔ. Ci dee American ci wä thin dhɔrä mɔ bi wä ni thin. Ci gaat manɛ jɛ duey bi wä nɛ dhɔrä mɔ ya duey puɔ̱ny bɛ ya kɛ bä wä. Ci wurä wee ɣɔk kɛ. Ɛn wurä dan ni nan kua ciek lɛ naŋ. Cɛ cap cap cɛ car. Ko car. Cäŋ amɛ jiɛm bi noŋ mi gɔaa la lɛ ri jɛ ko bi dun mi lɛ ri biɛ jɛ. Jiɛn thilɛ kɔn kɔn nuɔr tɛk liŋ li thilɛ kɔn kɔn nuɔr. Wä dun mi go̱o̱ri jɛ. Wala ɛŋ bar nɛ kɔn ram mi go̱o̱r dun dee kɔn nɛ kɔn ko bɛ dun jɛ. Dun mi go̱o̱rä. Ko jɛ ni ciek cɛ nɔ lɔŋ kä nyi ni garɔ bɛ wä yath ni garɔ. Kɛ rɛ wä bɛ wä nä ni garɔ. Kärɛ wä bɛ wä nä ni cie man ni garɔ mɔ. Kärɛ wä bɛ wä yiëë kɛ garɔ. Kärɛ wä bɛ garɔ päth dup ni walɛ bɛ wä duec kɛ kɛɛdɛ kɛ wä ca ciek nɔk mac kɛ jɛ garɔ. Ko buar nuɔr a bu nyieny kɛ duŋ rat di. Kärɛ cɛ pɛn nɔ. Kärɛ wä bɛ wur nä. Kärɛ wä bɛ cie man wur nä. Kärɛ wä bɛ guan nyal nä. Kärɛ wä bɛ man nyal nä. Bɛ dä man nyal nä ko ca ciek kɛ ca kuɔra nɔ. Kärɛ lɛl. Ko lät wi̱cɛ. Cuɛ lan ni mɛ bi te puɔ̱nydɛ. Dee na guic cɛ rɛ buar bat kärɛ wä la buar kä jɛ rat yɛn di guic buar bat kä jɛ kärɛ wä la buar. Cuɛ wä la successful. Mɛ cɛ lät. Mëë ku garɛ lɛ but ɛ wä ciekdɛ. Wä ciek dac ŋa̱c kɛ jɛ ni ti wal kä kuɛ ni ti cɔt ɛ kuec kɛ jɛ kuɛ te la jiön nyal wanɛ hotel. Ti mi la wä dac ni ciö nyal te bä la käp ni bi naŋ hotel. So mi la wa ciö nyal a wa kä dac bi wä dhɔr cie man nyal nyal ba lät kä duel ni ciendiɛn. Bi kulɛ wä thin. Ba wä ŋa̱k cɛ wä dhɔr cien tuacdɛ cɛ cuɛ ciekdɛ wä dɔny. Nyal a rueth ni ciendiɛn kä ba dap ni ciendiɛn ba kulɛ ca no̱o̱ŋ cɛ dap. Ɛ ta̱a̱ wal. Kɛ a dhil a dap ɛ cie manä. Kɛ cieŋ nuɔrä. Mëë jɛn wee kɛ wee cie wee cuɛ ciekdɛ wä dɔny. Ɛn torok. Ci gat nan nhɔk ciekɛ kɛ lɔcɛ kɛɛliw. Cɛ jiɛn cɛ car kɛ wäri car ben wi̱i̱dɛ. Cɛ ti kɔ la wa kueŋ dɔɔr na kueŋ mi da la wä na dɔɔr la thi wä pakat la wä na thin duŋ America mi yakɛ dee jɛ. Mɛ America mi la miac kɛ piny kur bikɛ wä kɛ piny cakɛ dee jɛ. Bä America mɛ cɛ kɛ dee jiɛ muɔyɛ kɛ tham. Mɛ America mɛ cɛ kɛ dee mɛ luäŋ kɛ bɛ kɛ rol. Ɛ wä bɛ kɛ jiɛ cɛ kɛ dee jiɛ kɛ America mɛ. Dee la wee dee na la li bɛ kɛ dee kɛ nhiay bä guandɛ. Ku guan la nhiay kɛ piny guandɛ cɛ go̱rä ba kɛ nen guan la nhiay kɛ piny. Kɛ America mɛ kɛn Australia kɛ Canada kɛ Europe. La nhiay kɛ piny. Ɛ dɔrɔ wäkɛ piny nhiay kɛ piny. Cɛ ta̱a̱ diɛ na la wakä jiɛ dɛr kueer kä Africa. Cuɛ jiɛɛn cuɛ wä dɛr kueer. Rɛy ruɔ̱ɔ̱p gua̱a̱ la wä na rɔ tɔw thi̱n kuɔ mëë danɛ wä bi wä cuɔ̱ɔ̱n bi wä dɔɔr la wä rɔ tɔw. Ɛ mi la tɔw na rɔ kɛ jɛ. Ciɛ mi la jiök na wa dɔɔr nɔ la tɔw rɔ bi wä ni ji̱n kua̱r na mäth bi wä rɛy ruɔ̱ɔ̱p bi ciɛ wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ bi liŋ cɛ biɛt. Ram ɛ wi̱i̱ mi an kɔn nyam a ŋui̱n ciɛ wä rɛy ruɔ̱ɔ̱p ni gua̱a̱ mi tɔn mi yɛn ni biɛt ram mɔ. Cɛ wä nyuur. Kä thil a biɛ mi ŋäc nyuur thar jiath ɛ ŋa̱diɛn ca ŋäc ɛ thar jiath ɛ nyuur thi̱n. Cu na wä nyuur bi ram kɛ thar jiath dee bi wä nyuur ram wä cuël thar jiath cuɛ kä go̱r thar jiɛn diaal kɛ njuɔmɔ cuɛ kä duɔl cuɛ kä duɔl ɛ nyin a diaal kɔn ɛ nyin dhɔa diaal kɔn ɛ ci na wä dɔɔrɛ kɛ ti kɔn ya la wär na cuɛ kä duɔl cuɛ kä duɔl cuɛ kä kueŋ kä tuɔm mi di̱i̱t mi ni̱nɛ tuɔm mi di̱i̱t mi ni̱nɛ cuɛ kueŋ thi̱n. Wee tëë tuɔm mi di̱i̱t ni cuɛ kueŋ thi̱n cuɛ nyin kɛ kɛɛr cuɛ nyin kɛ kɛɛr cuɛ moc kɛ pi̱w cuɛ kɛɛr cuɛ kɛɛr kɛ pi̱w cuɛ kɛɛr kɛ pi̱w. Ram mi kulɛ kɛɛr ni ti kɔn kɛ pi̱w. Kɛ ɣöö ciaŋ ɛ wal wun tëë wal kɛ smart ni. Cuɛ kɛɛr kɛ pi̱w ŋuär na cuɛ kɛɛr kɛ pi̱w cuɛ nyin kɛ naŋ. Ba kä te ɣɔɔ kɛ thec. Bikɛ ram bɛ rɔ kual kɛ wäärä walɛ kɛ thaa 4 kɛ thaa 5 kɛ thaa 3 bɛ rɔ kual bɛ wä wee ciek kɛ thaa wäärä bɛ wä wee ciek kɛ wäär. Kɛ thaa wäär la ti piny kɛ thec. Cuɛ wä ni thok ciɛ manä dhɔaar gat ɛmɔ. Cuɛ yɛ wä cuɛ rɔ moc kɛ yiec. Cu kulɛ wä kɛ jɔa. Kuɛ kɛ la duay dup dup ciɛ manä gat ɛmɔ kuɛ kɛ la duay thi̱n juay nä. Wiɛ yɛ lɛl in juay wiɛ duay juay nɛ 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 juay kɛ liw. Juay wä ŋuɔ̱ny ŋi̱ diaal duɔ̱p wiɛ ŋuɔ̱ny kɛ wä wɛɛkɛ in jɔa duɔ̱p cuɛ päl ni thok ciɛ mani nyamɔ. Wiɛ wä nyɔk ki̱ thi̱n ɛn wär na ti kɔn. Wär in ɣɔɔy kɛ wär in ci kööt kɛ wär in ci tekɛ pay kɛ wär in ci te juɔk kɛ ram yɛ moc kɛ jic kɛ ram mi nani. Ay ɛ kɛn wär in ɛ kɛn wär in ŋuɔ̱ny ni jek. So wär diaal ŋuɔ̱ny ni jek cɛ kɛr kɛɛl. So ma cɛ kɛ rɔ ma ci garä ben cɛ rɔ ku moc kɛ mi dala kual rɔ bi rɔ moc kɛ dirɛ kɛ malayɛ kɛ patan bi rɔ kul kual kɛ jɛ wi̱i̱ dhɔr ciɛ mani nyal kɛ wä bi wä bi ciɔ ciɛ wä dany bi wä jiɛn duel kɛ ji̱ duel kɛ nyal gä kɛ duel ciɛ mani nɛnɛ ko la ninɛ gä kɛ dhɔr duel man. Wiɛ jiɛɛn wiɛ wa ji̱n wa wee kɛ duɔ̱p ɛnɛ ji̱n bɛ wä lɛl ɛnɛ ba keth puɔ̱nydɛ ni wäri kɔn ni cɛ thi kɔn ba keth puɔ̱nydɛ cuɛ jal wä duäyɛ kɛn cuɛ rɔ ya ɛ lap kɛ kɛ juay cuɛ rɔ ya ɛ lap kɛ kɛ mänɛ patan ni jäl kɛ kuɛ bi dan thok biɛy nä mänɛ patan muɔyɛ kɛ thäm muɔyɛ kɛ thäm. Ɛ mänɛ patan ni jäl kɛ cuɛ rɔ ca ɛ ca cuɔ ca cuɛ rɔ ya ɛ nuɛn kɛ kɛ cuɛ nuɛn. Wiɛ nuan kɛ kɛ wiɛ nuan wiɛ rɔ ɛ lap wiɛ rɔ ɛ lap. Min jɛn ɛ wɛ cop thok ciɛ mani nyal kä jɛn mëë cɛ lar nyal. Cɛ nyal jiök garɛ mɔ mi ɣɔw wä la ŋuɔ̱nyɛ la ŋuɔ̱nyɛ nɛ jiɛk ɛ ley la ŋuɔ̱nyɛ nɛ jiɛk garɛ mi ɣɔw wä kɛ go̱o̱r bɛ mɛ mɛ kulɛ lat. Kä bɛ mɛ kulɛ lat cɛ na cɛ nyal nɔ bi nal jiök wur mɔ tiɛrɛ mi wɛ ben cäŋ wä dɔc ni cok mɔ wur mɔ. Jɛ la ŋuɔ̱nyɛ wäär wä la ŋuɔ̱nyɛ nɛ jiɛk ŋuɔ̱nyɛ yɛrɛ mi anaŋ dɔɔr. Jɛ la ŋuɔ̱nyɛ kɛ wäär yɛrɛ mi anaŋ dɔɔr. Mɛ wee ben kä ji̱ jɔlɛ guey biɛ ŋuɔ̱c. Gua ko ca ciek bi ca ciek ya bi lɛ kanɛ garɛ ca ciek bi danyɛ garɛ. Ji̱n mi garɛ kulɛ buri cuth duel nyal ni. Garɛ yɛ ŋuɔ̱ny yɛ ŋuɔ̱ny yɛ ŋuɔ̱ny yɛrɛ ɛ nubɛ yɛrɛ ɛ nubɛ ko mi dal a kap kɛ nubɛ ni mi dal kɛ wäth kiɛn. Yɛ ŋuɔ̱ny yɛrɛ ɛ nubɛ mi kap. Yɛ ŋuɔ̱ny ko mi dal kɛ Thudan ni dal a kueŋ kɛ jɛ dɛl ba wä lɛ kap ɛ nubɛ ni ba wä lɛ kueŋ rɛ thuɔr biɛn nubɛ mi rɛr giɛ du mi dal. La ci na la mi nubɛ ni rɛr giɛ du nɛn nubɛ ni te wal dee la kap kɛ kɛ yɔl tir ni kɔ la kap kɛ kɛ ci na rɛr ci kɛ rɛr giɛ du mi dal. La lar kɛ la nubɛ ni mi nan la cɔl la nubɛ ni mi nan la wa kɛ dee kɛn kɛ jɛ dɛl. Time ni li ni mi dal mɛ ni ɣet ti na. Ɛ ruac mɛ ni ɣet ti na bɛ bi tuɔɔk na in la kap kɛ kɛ dee kɛ. Nyin muɔdhapin ikɔn lap cieth muɔdhapin la wakä wä deth ɛ nubä nä. Te na arbiɛ diɛn la wa yäk nä kä bakä wä tɛr piny bakä wä yä. Cuɛ ŋuɔ̱c cuɛ yɛrɛ ɛ nubä mi yi kap. Muɔyɛ kɛ ɣɛ thɔm muɔyɛ kɛ ɣɛ thɔm cuɛ ŋuɔ̱c cuɛ yɛrɛ ɛ nubä mi yi kap. Nyal ŋuɔ̱c ni nyal riet nyal nyal riet raar ɛ ay ay iley inan ben nyal rɔ bar ay iley inan ben ay ay iley ben duel nyal rɔ bar rup nyal riet raar iley ben. Nyal rɔ bar rup nyal riet raar. Nya riŋ kä man duel ŋu nyaat ey. Mia wänä mɔ mia ŋuɔ̱ny mia duel mɛ lar ŋän wiak ŋuay jɛ yɛn. Wiɛ rɔ nyɛn kɛ bar na ɛ wäär. Wiɛ wä kuɛ buri wɛ cien wänä dɔɔr kuɛ buri wɛ cien diɛn ci gɔaa bä kuɛ buri wɛ thuk yiër kä yiër nan nɛ kɛ wäär. Cuɛ te rɛy ruɔp. Mi man di̱t ɛ wä duel wä lɛp ni kua duel ɛ wä duel jiɛk ay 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 cɛ lec nɛn ɛ pakan ɛn duel ay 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 ci duel jiɛk ay ay duel. Duel wä dee bakä mi a gua̱ndi̱t bi jiök gua̱ndi̱t bɛ ŋuɛc duel. Gua̱ndi̱t bɛ ŋuɛc duel nyaadu. Gua̱ndi̱t mi jɛ wee duel. Cɛ käm ŋo̱o̱nä na, ŋo̱o̱nä na, ŋo̱o̱nä na, cie ŋo̱o̱nä na thi̱n cuɔ duel wä da̱a̱k wä juaykɛ naŋ bakɛ waŋ mɛ juaykɛ ɛn duel. Ɛ yakɛ waŋ mɛ juaykɛ ɛn duel wä kɛ waŋ mɛ kɔckɛ. Ɛmɛ mundɛ wä yay wä naŋ ni yiër ɛ mundɛ ɛn duel. Wä yay wä naŋ ni yiër ɛ mundɛ ɛn duel. Kɛ wä duel yɛ jiɛ yɛ ŋuɛc nɛ jiak yɛ duel yɛ jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Gat rɔ bar wä gat rɔ cie mani cɔl ay cie mani gat rɔ mɛ ay bia naŋ ɛ ɣɔkun mi ay tuɔɔni yinɛ bi lat ɛ kɔn bia naŋ ɛ ɣɔkun. Ɔ gat rɔ juɔc ɣɔk ni nyin ŋuan ni kɔn wä juɔc gat mani nyal juɔc jɛn ya nɛn ŋuny yɛ ley nyi morun tɔ bɛ dap tɔ. Bikɛ ŋuny lap ley kɛn diaal ŋam ŋuny ni kɛ rɛy duel ciaŋ man dɔŋ bi nyi wee yakɛ dee rɔm gat gat ŋuny gua̱n diet dee kɛ rɔm di gat ŋuny gua̱n diet dee kɛ rɔm di. Cɛ kɛ dee rɔm man dɔŋ kuɔ man dɔŋ la no̱ŋ jɛ gat nyal tin gat rɔ mɛ gat mɛ ŋuny gua̱n dee wä rɔm man dɔŋ di. Aman dɔ̱ŋ kä dee ŋuan rɔam ni nɛn duun nath nan la naŋ kɛ dɔɔr. Aman di dee ŋuan rom cap kä ŋä dee ŋuan rɔam ni cieth kä jiɛn kä gat dee wur mɔ. Dee ŋuan rɔam ni cieth kä gat dee wur mɔ. So muɛŋɛ kɛ thɔm, muɛŋɛ kɛ thɔm, muɛŋɛ kɛ thɔm juɔk gat a lo̱o̱m a ɣɔɔkɛ. Cuɛ gat a ɣɔk di nyin tit. Wä jiök wurɛ ben ni ɣɔk kɔ ti nyin tit te ji̱ bi ciek wä bɛ naŋ. Cuɛ ben kɛ ɣɔk kɛ ti tɔt. Cuɛ ciek ɛ bɛ naŋ. Jiɛn mä ka̱rä sacrifice, jiɛn mä ka̱rä sacrifice. Cɛ ciek ɛ cɛ dee jɛ. Ɛn ɛ mi lɛ rɛy tëë kä go̱o̱rɛ sacrifice. Ɛn ɛ mi lɛ rɛy tëë kä go̱o̱rɛ sacrifice. Go̱o̱r ni ciek, go̱o̱rɛ sacrifice. Go̱o̱r ni nyal, go̱o̱rɛ sacrifice. Go̱o̱r ni wur ji̱n nyal dhɔr, go̱o̱rɛ sacrifice. Go̱o̱r ni thurbil, go̱o̱rɛ sacrifice. Go̱o̱r ni cieŋ, go̱o̱rɛ sacrifice. Go̱o̱r ni wec, go̱o̱rɛ sacrifice. There is nothing free. Everything go̱o̱rɛ sacrifice. Go̱o̱rɛ bi time du bi ɛ naŋ thi̱n kä bi ɛ lɛr di. Thilɛ mɛ bi mɛr jiäk ɛ kiri mɛ bɛ jiäk thi̱n. Kä cɛ lar kɔn kɛ Baibol ɣöö ŋɔa diaal bia kä jiäk cia leth duun gi̱i̱r nɛ. Garɛ mɔ yɛ leth rɛ gi̱i̱r rɛ ciek ɛ jiäk. Kɔn nuɔrä banɛ ŋu lɛl kɛ banɛ dhɔran jiäk. Example mɛ wɛ kä yɛ cari. Kä banɛ dhɔran jiäk go̱o̱rɛ car mi gɔaa, banɛ dhɔran banɛ luɔc jɔw kä jaŋ. Banɛ la free ni kɔn nuɔrä. Go̱o̱rɛ car mi gɔaa cɛ go̱o̱rɛ kuëël. Cɛ go̱o̱rɛ a gak. Garɛ mɛ mëëdan kä jiɛn jɛn bɛ ci garɛ mi wä duäc yɛ kä bɛ wä nyieny kɛ jɛ kuɛ a ciek kɛ naŋ. Cu carä jɛn kɛ bɛ moc solution di. Cu carä jɛn kɛ bɛ moc solution di. Kärɛ car nɔ bɛ garɛ mi wä nä. Kärɛ car nɔ bɛ ciɛ man garɛ mi wä nä. Kärɛ car nɔ wä nɛ bɛ däman nyal nä. Kärɛ car nɔ wä bɛ rɔ moc kɛ buar. Cuɛ car ni ɣöö duunä bɛ lär kä puɔ̱ny lam ŋän män ɣöö cɛ duunä jɛ. Kä bɛ lär kä jɛ ram ɛ la buar mi ci bi thuɔ̱k puɔ̱nydɛ. Kɔnɛ ja̱ŋ bɛ lär kä ti̱i̱dɛ mi thuɔ̱k puɔ̱nydɛ ni ja̱ŋ. Ŋɛ kui̱c kɛn ɛ yi̱k a ram mi jiɛ a ŋɛ kɛ. Kä ŋa̱c jɛ bä. Nya lɔ bä nɔ banɛ jɛ lär kä jɛ ja̱ŋ. Finally ria duɔth ti. Funeral kɛnɛ last day rɛ dom min te kä South Dakota. Ka lar ŋä gar, ca ŋä yɔr kä bath ti guam mi ruac kɔn gar kä South Dakota. Kä thira mi ruac bat ci cä ruac kɛ nyärä, te jɛ ni ruac kɛ nyärä, ca yɔr kä kɛn ti cä jɛ. Ni ti gɔw, ca wee final look, cäŋ kä 4, kä pay 8, final banɛ guic nyi man dani ca nä kä South Dakota. Final ɛ cäŋ kä 4, banɛ wa last look ba lɛ cäŋ wanɛ Friday. Banɛ cäŋ 4 kä pay 8 kɛ Friday, banɛ wa muc kɛ final guey, banɛ wa guic kɛ final ɛ. Ji̱ ram mari kɛ jɛ, ji̱ ram ŋäth jɛ, ram mäth du, ɛ nyi muɔr, go̱r bi wa kä final look, biɛ wa guic. Ji̱ ram mi na nin, mi go̱r biɛ wa wadaw, biɛ wa jɛ goodbye. Biɛ wa moc goodbye, bi tum munu mi tɔ nan bi wä kueŋi bi jɛ nyamar ɛn gua wanɛ thin nɔ kɔn diaal. Go̱rɛ wä bi wä kɛ Saturday kɛ cäŋ kä 5, jɛn ba tɔw kɛ jɛ. Cäŋ 5, jɛn ba tɔw, ba kueŋ piny kɛ jɛ. So ma ji̱ ram mi go̱r bi wä nɛn tɛt i̱ pany, rial rɔɔdu kä, cäŋ kä 4, bi wä, cäŋ kä 5, bi te wuni. According to information in ci liŋ cɛ rɛ mi cɛ liŋ bä dɔŋ bɛ tekɛ discount kä thaa hotel kä South Dakota kɛ motel kä South Dakota kɛ ni ti kɔn bä kä state ni nanan. Cɛ liŋ nɔ lakin kuay lɛ kui̱ ka̱n lar ŋä gɔaa. Nya lo̱k ɣɔn kɛn thaa ji̱ South Dakota ka̱n kueŋ ŋä gɔaa lakin cɛ liŋ kä ram ŋä gɔaa. Nɔ dɔŋ mi ci ŋa ruay i̱ woi early. Kɛ dɔŋ derɛ tekɛ discount kä motel. Cäŋ motel mɔ tɔ̱ na thi̱n kɛ 100 kɛ dɔŋ dee kam ji̱ kɛ 80 kɛ dee kam ji̱ kɛ derɛ kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw dɔŋ dee kam ji̱ kɛ 100 kɛ dee kam ji̱ kɛ derɛ mɔmɛ. Ya September, sorry, September, pay 9. Sorry, pay 9 cɛ pay 8, pay 9, pay 8 tanɛ thi̱n. Bɛ ku ŋa̱c bä ram mɔ cɛ duurä pay, a pay 9, September, pay 9. So go̱o̱rɛ wä nɛnɛ ji̱n, bi ŋa̱ ruac kɛ naath kä South Dakota, ba motel in bi wä thi̱n, bikɛ jiök, cäŋ ci wä motel bikɛ jiök ŋän ba kɛ funeral, ba ji̱ muc kɛ discount. Kä ji̱n bä ko banɛ ko yalɛ nanɛ ko banɛ ja̱a̱n kulɛ ŋa̱l ka̱n banɛ nyimandan banɛ wadɛ wä. Ŋänɛ wurä kɔ liŋ li̱th mɛ jiɔ liŋ li̱th gar marä mɔ yɛ kɛ gua. Ŋänɛ wurä kɔ liŋ li̱th ŋä latdä kɛ Saturday, latdä kɛ ni̱n bärɔw, latdä kɛ Saturday, Sunday, Friday, Monday, yom kami run jɛn bä ku lɔŋ lɔŋ ɛ yom kɛl a ni̱n bä kɛl. Bä kɛ mär go̱r ni̱n da̱rä wä kä kɛ bɛ kɛ wu. Mä wa kam ŋä derɛ gɔaa ŋänɛ wurä kɛ kɛ. Ko den kam ni̱n da̱rä wä. Thiee thurbil. Mä ti kä Iowa. Bɛ lal bɛ lɛl kɛ juɔmɛ kɛ liw ni̱n da̱rä wä diaal kɛn do bɛ lɛl. Mä ti kä Iowa. Kä wi̱i̱kɛ kä bi wä tekɛ ni̱n da̱rä bi wä kɛ Friday. Please my friend, go̱rɛ bi ɛ yɔrä kä. Ɛn cä thiee thurbil. Den rɔ bar. Dee iluäk kɛ ger bä ko ŋa̱c kɛ ger ŋa lac thɔn na ŋot ɛ gɔaa dee iluäk kɛ ger bä. Ma ji̱ ram mi wi̱i̱kɛ. Ma go̱o̱r jiɛc kä Iowa. Please garɛ ji̱ Iowa. Ni kɔn tanɛ kɛl kä Iowa mi wi̱i̱kɛ mi bi wä kɛ Friday. Ram bi wä kɛ Friday ko ŋän Saturday puɔ̱nydɛ. Cɛn jɛ nan dee wee ŋä. Dee Friday kɛnɛ Saturday kulɛ ka̱n kɛɛl. Ko cä kɛ thop ɛnɔ. So final look dee wä lɛl dee wä te thi̱n, and then dee na wä niɛn, and then kɛ run waŋ dee ni nyimandan kɛ saa wäl kɛ thaa dee according to program in tëë kɛ wä ni mi dee ni nyimandan dee ni jɛ wä tɔw. Mä ti ŋän cɛ bi jiö duŋ ta̱a̱ kɛ ticket kɛ bä ba ticket luäŋ nya lɔw dee tɛm nɛ ticket a yɛr gar bat cɛ bi luäŋ. Nya lɔw yɛ bi luäŋ cɛ ŋän dee yio̱w ti lɛ ŋän bia bä luäŋ thi̱n nya lɔw. Dee yio̱w ti lɛ ŋän bia bä luäŋ thi̱n nya lɔw. Mi wa wä muar ji̱ ram mi no̱o̱ŋä ka ram mi no̱o̱ŋ ka inɛ jiɛ muar ram mi no̱o̱ŋä jiɛ bɛ yɔr kɛ yɛn garkun cɛ bi dhal. Kä cäŋ ba bi niɛn cäŋ bä dee bɛ tɔy gua tɔy cɛ bi dak kä ŋä lakin min bi dak kä ŋä bɛ la copdä. Ma ji̱ ram mi ti wä nɛ mɛ dhɔran mi go̱o̱rɛ wä nɛ bi ŋä naŋ kɛ ji̱ kɛl ci thurbil ɛ jiɛ nɛ tɛ ŋä mɛ thurbil man nyiŋ nɛ ci thurbil ɛ cɛ jiɛ. So ta̱a̱ kɛ thurbil man nyiŋ nɛ so thiee thurbil. Kä thurbil ɛ kɔ mɛ ci but ɛ gɔɔ wi̱i̱ thurbil man nyiŋ nɛ mɛ nya lɔ ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö ŋu la lar yɛn man ma lee nya lɔ bil ɛ yieth. Ɛ ban gan kä ci lɛ yieth. So thurbil cɛ ca la pär kɛ nak kɔ kä America mɛ la go̱o̱rɛ ruac mɛ bi ɛ jɔl ɛ jo, I love you so much kɛ ŋu tɛ ti nyiŋ wan ti bi jɔl ɛ kuën gäk kɛ nɛnɛ. Ca kuën ŋän diaal cikɛ nyan ŋän ni kuën ɛ diɛn. Cikɛ nyan kä ɣöö dee thurbil dee naŋ. So cɛ lat ni ɣöö tɛkɛ nyin kɛ ti lɛ rɛ kɛ jɛ ɛn thurbil. So ŋän bä thi thurbil. So lakin ni kɔn te ka̱a̱c wä wä ni mɛ tɛkɛ ni ti wä ti dee ŋä bar kä kɛɛl kɛ Friday. Whether jɛ na Friday morning, whether jɛ kɛ Friday morning kɛ jɛ kɛ Friday, lɛ la Friday afternoon ko bi gaat wä duel gɔrä bi gaat kul luny jɔw duel gɔrä. Bɛ tɛmɛ ni kä thaa 4 wä kä thaa 5 ma ram bakɔ jiɛn kɛɛl kɛ Friday. Kua̱c lɛ kui̱ Friday, the last look ɛ thaa di. Mɛ wee la jiɛn kä dee yom kamith kan mɛ lial jɛ kɛ run waŋ in last look mɛ run waŋ kɛ Friday run waŋ in then kä dee